Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakadre ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Enero 20 tuig 2024. Sa gihapon, inimula gani mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hovera. Kagkaroon, yari madalaguan kag mga nagapahunang mga balita. Iloilo City Transport Management Unit or Transportation Management Unit ginpasiguro nga gina-augment nila sa insakto ang mga personnel para mag-handle sa traffic sa dinagyang Iloilo City Traffic Management Unit mga biyan. Mga ginpahalin sa pwesto nga traffic enforcer, posible madugangan pa or busla ng ila sining pwesto. Sa dugang pa nga mga balita, ang ining LTFRB or Land Transportation Franchising Regulatory Board Regional Office 6 nagpanugyan sa mga driver kag operator nga wala makonsolidate nga mangin preparado sa pagtakop sa ginero bangod mangin hugot ang ila sining pagpangdakop. Samtang minor de edad nga ginatudlo nagluthang patay sa 12 anyos nga lalaki sa Banwa sa Masin napasakana sang kaso nga homicide. Mga may pilason sa maside swipe sang isa ka salakyan sang maestro sa Banwa sang Barotac Nuevo. Lakip na sila diri karon ang dugang nga mga impormasyon may kantanan sa sining pagpangalutang sang anay nobyo sa iya sining iyang nobya kag subongman or anay nobya kag subongman sa panibag-o sining nobyo dira iya sa may Guimaras State University. Dako karon ang palamangkutanon sila diri Banwa paano nakasulod ang nasambit sining suspitsado. Istoryahan ta karon sa aton sining mga kabombo ang dugang sining iyang mga impormasyon na tuhoy sa sining insidente. Kay kon na mayara sang gate kaga istrikto or nagapanindugan ang pamunuan sa Guimaras State University backed up by the Provincial Police Office ng Guimaras and the Buena Vista Municipal Police Station nga istrikto kag mayo dira ang mga gwardya ang pamangkot sini Banwa nga nakasulod ang nasambit sini karon nga suspitsado. Di kunti nakapangluthang to siya. Sa aton sini nga mga taga-Palamate. Ano paginbala ang mga posible anggulo nga ginalantaw diri naton kun nga hilway ang nakasulod ining si orang nagapangalutang sa sulod sang campus. Diri man sa aton sini nga pagpangalagad inyo karon ina nga bantayan sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Kag ining si Zoilo Sereño may ginahingyo pero wala matuman. Rason nga nagtanom sang kaakig sa mga biktima. Anong ginahingyo ni Zoilo Sereño sa mga biktima or sa anay nobya sini? Istoryanta na dugang driman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo nato ang Pebrero 9 bala ginadeklarar na diri sa Malacañang bilang isa ka special non-working holiday. Special non-working holiday bangod man sa pagsaulog sa Chinese New Year. Sandig ini sa Proclamation number 435 nga ginpirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin may kantanan sa paghahatag sang kaygayunan sa mga Filipino nga magsaulog man sa Chinese New Year. Sa aton sini nga mga kasimanwati ang benepisyo kuno magluwas nga makasaulog sa Chinese New Year ang mga Pinoy ti makaangkon man ini sila sa long weekend.
O, di grabe naman, long weekend naman sa aton sining nga mga kabumbo. No, bangod sinigin man duan sa balasyong Department of Labor and Employment nga mag-issue sang nagakaigo sining nga circular para sa pagpatuman sa proklamasyon para sa pribado sining nga sektor. Ang Chinese New Year isa ka festival nga ginasulog sa pag-umpisa sa bagong tuig bilang tradisyonal sa lunisolar Chinese calendar. At yan po sina, no, sa aton sining nga mga kabumbo, tidiri at sa bahin sang syudad sang Iloilo, kung may Chinese New Year, amo sinang makita nato, no? Masami may mga dragon dance, no? Kay bangod man nga ti madamo diri karon sang sa Iloilo, iya madamo sina diri ang mga Filipino-Chinese, no? Kagaiban sining nga mga investor diri ti mga Filipino-Chinese, mga negosyante, no? Diri iya sa bahin sang syudad man sang Iloilo. 54 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining las 11 sa pagpangalagad sa bumbuanay sa udto diri sa DYFM Bumbo Radyo Iloilo. Sa karon sa aton sining mga kabumbo, damo sang mga nagapakabalaot sa bahin karon iya sang management or particularmente sa mga security guard sa Guimaras State University kun nga nakasulod ining si Zoilo Sereño kaga dito gani nakatigayon nga makapangaluthang ngang nagresulta sa kamatayon sang isa ka biktima nga way isang liwan kundi anay nobya sini. Ginapahayag diri karon sang aton sini nga mga opisyal at the same time or kapulisan na kag sumungman ang mga natabo sang nakaligad sining adlaw. Nga una kuno nga nakasulod na si Sereño lisensya lamang sa mga gwardya nga madulong sang madulong sang alawan sang iya sining nobya. Pero nakagwa pagin ini siya banwa kag pagbalik niya may dala na ini siya nga sling bag. Diri karon kag gina-question man ang gwardya or ang mga gwardya sa Guimaras State University nga amo sina kahapos, no? Ang paggagwa sulod sining nasambit karon iya nga suspitsado. Sandig pagani sa suspitsado nga ni Banwa, no? Naglibot-libot ini siya kuno pangita sa sining iya anay nobya kag kundiin man to ang ginapatihan niya nga nobyo sa karon, no? Ni alias Beauty. Isang nakasulod ini siya kuno sa Guimaras State University sa aton sining mga tagpalamati nagpanulod-sulod pa ini siya sa iban sining mga kwarto kag didto, no? Pangita pa, ginpangita niya pa ining anay nobya kag ang nobyo subong kag sang nakita niya kuno sa aton sining mga kabombo Sos Maria Kagusip na anaw ang iya sining balatyagon kay nagahaksanay kag nagaagbayanay pa kag ginhalukan pa siya kuno sang lalaki. Tididto kag na-trigger pagin banwa nag-ibwal pagin ang kainiton sang balatyagon sining suspitsado rason nga nahimo niya ang pagpanglutang. Pero sa aton sining mga kuturan, why man aton sining iya nga ginasingle out ang mga gwardya dira sa Guimaras State University. Pero kung amo sina ang ila sining reputasyon nga istrikto kag hindi ka basta-basta makasulod sa nasambit sini iyang Guimaras State University ang pamangkot sini karon banwa nga nakasulod nakagwa kag nakasulod pagiliwat ining suspitsado. Nagpati bala or amo bala sina iya ka dasig or kadali papatihon ang mga gwardya dira nga bisan sino ka man imo nga talpulano makadto ka lang dira sa gate or makig-istorya ikaw sa gwardya, mga bay ikaw nga sir, good morning. No, ako galisin nito tarugtog ang nobya ko nagakinahanglan sang kwarta subong. No, kay waisa inog bakal sang iya sining libro ti ari ako dire para nga madulong ako sang kwarta, pwede ako kasulod, pasudlon bala ikaw dayon sang gwardya. Amo sina kahapos. Ano pagid ang mga posibilidad kun nga
now nga nakasulod ining nasambit karon iya nga suspitsado now sa bahin sa Guimaras State University nga madanlog pa sa Takway. Balikan tang dugang sini nga mga impormasyon diri sa gyapon sa aton panay nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto pagkatapos sa mga nagapanguna kag mga mainit nga balita sa Bombo News Center. Nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanente. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Enero 20, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, itong state of calamity idineklara sa Davao del Norte dahil sa malawakang pagbaha sa lugar dulot ng umiiral na shear line. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naglabas ng executive order para pagtibayin at palawakin pa ang pag-abot program ng Department of Social Welfare and Development. Mahigit 1,000 na jeepney routes sa buong mundo ay sa buong bansa ay wala pang consolidated jeepney ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang Pilipinas at Canada tinatarget na magkaroon ng Visiting Forces Agreement ayon yan sa Department of National Defense. Ito na mga petisyong inihain laban sa Commission on Elections hinggil sa paggamit ng digital signature ibinasura ng Korte Suprema. Sa ating international news abangan dahil ang Chief of Police ng Seoul sa South Korea nahaharap sa kasong professional negligence kaugnay sa 2022 Halloween crash sa Itaewon. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Idineklara na ang state of calamity sa Davao del Norte kasunod yan ng malawakang pagbaha sa lugar. Nadulot pa rin ng walang patid na pag-ulan na dala ng shear line. Ito ay matapos na aprubahan ng Davao del Norte Provincial Board ang State of Calamity Declaration sa lalawigan na layuning mas mapabilis pa ang delivery ng mga services para yan sa mga pamilyang apektado ng nararanasang pagbaha at pag-ulan sa lugar. Batay sa pinakahuling ulat na inilabas ng Davao del Norte Disaster Risk Reduction and Management Office, sa ngayon ay aabot na sa 58,000 na pamilya ang apektado na naturang mga pagbaha at matinding buhos na mga pag-ulan. Habang tinatayang nasa 39 million pesos na ang halaga naman ng mga naitalang katumbas na pinsala sa agrikultura ang naidulot nito. Sa datos kabilang ang Asuncion, Capalong, New Correlia, Santo Tomas, Carmen, Brawler E at Duhali, Panabo City at Tagum City sa mga lubos na naapektuhan ng naturang malawakang pagbahang nararanasan ngayon sa nasabing mga lalawigan.
Samantala, naglabas si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng Executive Order No. 52 na nagpapatibay at nagpapalawak sa pag-abot program ng Department of Social Welfare and Development. Layon nito na alisin ang mga naninirahan sa lansangan at iba pang mga may hirap na individual at tulungan sila na maging produktibong miyembro ng lipunan. Nilagdaan na Executive Secretary Lucas Bersamin ng Executive Order No. 52 sa pamagitan niya ng otoridad ng Pangulo. Batay sa naturang kautusan, ginawa ni Marcos ang hakbang upang ma-institutionalize ang programa para sa isang pinahusay at pinag-isang paghahatid ng mga serbisyo sa mga distressed at disadvantaged individuals. Ito ay sa pamagitan ng pagbibigay ng social safety nets at proteksyon laban sa mga panganib na dulot ng kahirapan. Ang pag-abot program ay binubuo ng mga component assistance packages tulad na lamang ng transportasyon at rekolasyon o relokasyon, tulong pinansyal, tulong sa pansamantalang tirahan, tulong sa kabuhayan at gayon din rin ang tulong sa trabaho. Kasama rin ang psychosocial support, capability building ng mga komunidad at local government units, gayon din ang community assistance. Sa ilalim naman ng naturang kautusan pa rin, isang interagency committee ang bubuuin upang matiyak ang pagkakahanay sa mga layunin at kumplementasyon ng mga aktibidad ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ito ay sa pamumuno ng Department of Social Welfare and Development na pangungunahan po yan ng kalihim ng naturang kagawaran, gayon na rin ang kalihim ng Department of the Interior and Local Government na magsisilbi namang Vice Chair ng naturang grupo. Samantala sa dagdag pa mga pag-uulat, tinatarget ngayon ng Pilipinas at ng Canada na magkaroon ng Visiting Forces Agreement sa pagitan niya ng dalawang bansa. Ito ang inihayag ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. kasunod ng paglagda nito kasama si Canadian Ambassador to the Philippines, David Hartman, sa isang Memorandum of Understanding na may kaugnayan sa pagkapaigting pa sa defense cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Canada. Bagamat hindi pa idinetalye ng kalihim kung ano ang uri ng Visiting Forces Agreement ang posibleng mapagkasundoan ito kasama ang Canada, ay inihayag naman niya na ikinalulugod niya ang parehong intensyon ng magkabilang panig na mas palalimin pa ang defense relations sa pagitan ng dalawang bansa. Kasabay nito ay muli namang tiniyak ni Secretary Teodoro ang commitment ng ating bansa sa nilagdaan nitong Memorandum of Understanding kasama ang Canada na bahagian niya ng goal ng Pilipinas na mas pagtibayin pa ang defense partnership sa mga tinatawag ng like-minded states. Kung maalala, sa ngayon, tanging ang Estados Unidos at Australia pa lamang ang mayroong Visiting Forces Agreement sa ating bansa na nagpapahintulot sa mga sundalo nito na lumabas-pasok sa Pilipinas para sa pagsasagawa ng war drills at exercises. Sa karagdagan pang mga balita, abay ibinasura ng Korte Suprema ang petisyong inihain ng National Press Club of the Philippines at Automated Election System Watch and Guardians Brotherhood Incorporated laban yan sa Commission on Elections. Ito ay may kaugnayan sa apila na naturang mga grupo sa mataas na hukom na pilitin ang poll body na gumamit ng digital signatures sa 2022 general elections. Batay sa nilabas na desisyon ng Korte Suprema, hindi required ang Commission on Elections na magkaroon ng election returns na digitally signed ng Board of Election Inspector sa kadahilan ng sapat na nila ang digital signature generated ng mga vote counting machines para sa mga compliance nito sa Republic Act No. 8436 o itong Automated Election System Law. Wala rin nilang karapatan na humiling ng writ o mandamus ang naturang mga petitioner para pilitin ang Commission on Election na ipatupad ang paggamit ng mga digital signature sapagkat hindi ito ministerial duty ng komisyon. Bukod dito ay hindi rin pinagbigyan ng Korte Suprema ang hiling ng mga petitioner na magkaroon ng access sa printing at distribution ballots, gayon din ang mabigyan ng mga observers na masaksihan ang configuration na preparation at testing ng mga SD card at mga vote counting machines noong 2022 national and local elections at maging ang pag-iinspeksyon sa National Technical Support Center at mga technical hubs at iba pang transmission diagram o Data Communication Network Architecture.
Ito ay sa kadahilan ng hindi nila maaaring ipag-utos sa komisyon ang pagsisiwalat nito sa lahat ng mga detalye dahil kompidensyal ang mga impormasyong ito at maaari niya magdulot ng seryosong banta sa seguridad sa bansa kapag ito ay nabunyag. Kasabay nito ay dinagdag din ng mataas na hukuman na hindi rin ito mapipilit ang Commission on Elections na payagan ang physical access sa mga hub server at data center nito dahil ang paghigpit nila sa full public disclosure ng mga transaksyon na kinasasangkutan ng pampublikong interes at ang right to information ay alinsunod sa mga reasonable conditions nito. Ngunit gayon pa man, pinasinayaan o pinasyahan nito na maaring mapilitan ang Commission on Elections na ibunyag ang kompletong transmission diagram at data o itong communications network architecture ng mga vote counting machine. Samantala, puspusan pa rin at hindi ititigil ng Commission on Elections ang paghahanda sa darating na 2025 midterm elections. Kahit na po yan ay may nananatili pang o naitala pang mga issue na sa mga kasali sa automated election system biddings. Katunayan, sumalang na sila sa second pre-procurement conference for the secure electronic transmission services para sa susunod na eleksyon. Ang nasabing hakbang ay para makahanap ang COMELEC o ang Commission on Elections Special Bids and Awards Committee Automated Election System ng mga ngasiwa para sa transmission ng election results para sa naturang halalan. Isinagawa ang proseso para ma-review ang technical specification, bid documents at iba pang mga mahalagang requirement para sa procurement ng mga gagawing pagbili o pag-upa ng poll body. Dumalo naman sa event sina Director Allen Francis Abaya para ng mga kinatawan niyan ng Commission on Elections departments at offices at gayon na rin ng mga stakeholders. Buwan naman tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ang National Commission of Senior Citizens abay ipinaalala na mandatory ang ipinatutupad na discounts sa mga senior citizen. Narito ang balitang tinutukan ni Bombo Alay sa Eclarinal. Ipinaalala ng National Commission of Senior Citizens na ang ipinatutupad na senior citizens discount ay mandatory ayon na rin sa batas sa ating bansa. Sinabi ni National Commission of Senior Citizens Chairman Franklin Quijano na ang Republic Act No. 9994 na nagbibigay ng mga karagdagang benepisyo at pribilehiyo sa mga nakakatanda. Ito ay ang 20% discount sa mga transaksyon, gayon na rin ang 12% discount para sa kainan o restaurant at mga cafes. Gayon din sa mga pagbili ng mga produkto o di kaya ay gamot na ipinataw gamit ang value-added tax. Pinaalalahanan din ng komisyon na ang mga diskwento na ibinibigay sa pamamagitan ng ID card ay limitado sa personal na paggamit ng may hawak ng ID at ang mga wastong gumagamit. Hindi pinapayagan na makakuha ng mga discount ang mga nakikigamit lamang ng identification card ng mga senior citizens. Samantala, hinimok ni Quijano ang mga senior citizens na nakakaranas ng mga problema sa pag-avail ng mga diskwento na magsampa ng mga reklamo sa Office for Senior Citizens at ipaalam na rin sa National Commission of Senior Citizens upang maimbestigahan ang kanilang hinaing. Nagbigay din ng opisyal ng mahigpit na babala laban sa paggamit ng mga peking identification cards na humihiling sa mga establishmento na ipaalam sa mga kaukulang tanggapan ang mga naturang paglabag. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni National Commission of Senior Citizens Chairman Attorney Franklin Quijano. Para hindi na po mahirap doon sa mga recognition ng 20% discount at 20% plus 12. So yun pong mga discounts ay nakasaad po sa Republic Act 9994. Ito yung Expanded Senior Citizens Law. Marami pong mga discount na binibigay nila sa di ba, pati nga sa taxi, sa Grab, at dapat sa mga pampasayarong jeep. So all these things are actually there sa Republic Act 9994. Kung ang ating senior citizen at mga asosasyon ng mga seniors ay gusto pang malaman ano pa ang iba, we are actually open to be invited. Una na rito, ang mga gumagamit ng peking senior citizens ID ay mahaharap sa criminal liability at iba pang kaukulang mga kaso dahil sa paglabag.
Para sa Bombo Network News, Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Sa ating balitang pampalakasan, nasa Estados Unidos na si Filipino boxer Yumir Marshall bilang paghahanda sa Paris Olympics sa buwan ng Hulyo. Bukod sa Paris Olympics ay may laban din ito sa Marso na gaganapin dito sa bansa. Ang nasabing laban ay itinuturing na build-up fight nito para sa naturang Olympics. May mga listahan na rin siya na posibleng makaharap sa Olympics kung saan 10 sa mga magagaling na boksingero sa buong mundo ang nakakwalify na. Ilan sa mga pangalan ay may malaking posibilidad na makaharap niya at ito ay si Oleksandr Krasniak ng Ukraine at ng Tokatarbek Tanatkan ng China at itong si Arlen Lopez ng Cuba at si Callum Peters ng Australia at si Abdelrahman Orabi ng Egypt. Pinasalamatan niya ang gobyerno dahil sa suportang natanggap niya para sa paglaban sa naturang Olympics. Hinikayat niya ang mga mamamayan na suportahan ang lahat ng mga atletang Pinoy na sasabak sa Paris Olympics. Nilagdaan naman ng Department of Trade and Industry ang isang Memorandum of Understanding sa Union of Local Authority of the Philippines. Layo ng kasunduan nito na tulungan at suportahan ng mga Filipino micro, small and medium enterprises sa bansa. Kabilang sa mga lumagda sa Memorandum of Understanding sa Department of Trade and Industry Undersecretary for Communications Kim Bernardo Loquin at ULAP National President at Quirino Governor Dax Cua. Ang naturang kasunduan ay magbibigay daan sa magkasanib na aktibidad sa pagitan ng Department of Trade and Industry at ng local government units na isulong ang consumer education, magbigay ng mga paraan para mamunlad ang mga micro, small, medium enterprises at pagyamanin ang lokal na pamahalaan na naaayon yan sa Ease of Doing Business Act. Ang mga webinar sa hanay ng mga paksa tulad ng pagpaparehistro ng pangalan ng negosyante o ng naturang negosyo, pagbuo ng produkto, pag-export ng marketing at gayon na rin ang financial literacy ay iaalok sa naturang kasunduan. Sinabi ni Bernardo Loquin na ang kampanya ay isa sa out-of-the-box na diskarte upang bumuo ng mga lokal at international na kalakalan, industriya at mga hakbangin ng pamumuhunan. Hinihimok din ng naturang programang ito ng ang mga local government unit na patuloy pa na magpatupad ng Consumer Protection Program tulad na lamang ng regular na pagsusubaybay sa merkado, Market Price Board at kayo na rin ng kalidad ng produkto at safety inspection. Oras 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, inihayag ng North Luzon Express Corporation na nilagdaan nila ang isang kasunduan na sa Department of Public Works and Highways at ng Toll Regulatory Board para sa pagtatayo ng bagong interchange sa Santo Tomas, Pampanga. Ang Santo Tomas Interchange na bahagi ng Greater Pampanga Circumferential Road Master Plan ay inuugnay sa Lubao, Guagua, Milanin, Santo Tomas Bypass Project ng Department of Public Works and Highways. Pangungunahan ng naturang departamento ang proyekto, ngunit ang North Luzon Expressway Corporation at itong Toll Regulatory Board at iba pang stakeholder ay makikipagtulungan sa pagkumpleto at pagpapatakbo maging sa pagpapanatili ng naturang interchange. Ang proyektong pang-infrastruktura ay naglalayong tumulong sa mga pag-decongest ng Olongapo to Gapan Road habang pinabubuti ang mga komunidad sa paligid ng naturang interchange sa pamamagitan ng agro-industrial na paglago. Ang Memorandum of Agreement ay nilagdaan ni North Luzon Expressway Corporation Chief Finance Officer Maria Teresa O. Wells at ang Metro Pacific Tollways Corporation Chief Executive Officer at President na si Rogelio Singson at Department of Public Works and Highways Region 3 Assistant Regional Director Mel Cuades Santo Domingo at ang Toll Regulatory Board Executive Director na si Alvin A.
Carullo at Santo Tomas Vice Mayor Matias C. Pineda, Mayor Johnny at A. Sambo at Pampanga 4th District Representative Congressman Ana York Bundok Sagum. Ayon kay Singso naman, ang Santo Tomas ay isang malawak na lugar na nangangailangan nga ng magandang daanan. Ay naman kay Bundok, ang bagong North Luzon Expressway Interchange ay maaaring magbukas ng mga bagong negosyo, tumaas ang halaga ng lupa, mga bagong trabaho at makaakit ng mas maraming investor, hindi lamang sa ika-4 na distrito kundi maging sa Southern Pampanga. Ang interchange ay isa sa mga proyektong pang-infrastruktura ng North Luzon Expressway Corporation tulad ng North Luzon Expressway Canadaba 3rd Viaduct na ngayon ay nasa 34% ng kompleto at takdang matapos nga sa November 2024. Ang mga pagpapalawak nito ng NLEX sa San Fernando hanggang Santa Ines sa Mabalacat, Pampanga ay naasang magsisimula sa ikalawang quarter ng kasalukuyang taon. Sa iba pang mga balita, sumailalim sa random drug testing ang lahat ng mga miyembro ng Manila Police District, kabilang na ang mga non-uniform personnel nito. Ginawa ang naturang aktibidad sa Manila Police District Headquarters doon sa Ermita, Manila. Ayon sa pamunuan ng Manila Police District, ito na ang ikalawang araw ng drug testing sa kanilang hanay. Ang naturang aktibidad ay maaaring magpatuloy umabot pa sa Lunes, Enero 22 para sa mga tauhan na hindi nasuri dahil sa ilang kadahilanan. Ito ay alinsunod pa rin sa direktiba at programa ng National Capital Region Police Office. Layo nito na matukoy kung sino sa hanay ng miyembro ng Manila Police District ang gumagamit ng illegal na droga. Sinabi naman ni Manila Police District Chief Colonel Arnold Thomas Ibay na ang mga miyembrong magpapatunay o mapapatunayang positibo sa paggamit ng illegal na droga ay tatanggalin sa serbisyo ng pambansang pulisya. Sinabi ni Ibay na ilang linggo lang ang itatagal bago ilabas ang resulta ng drug test. Sa karagdagan pang mga balita, magkakasa ng random inspection ang Metropolitan Manila Development Authority sa lahat ng mga public utility jeepneys sa buong National Capital Region. Sa unang araw yan ng buwan ng Pebrero taong 2024. Ito ang susunod sa magiging hakbang ng naturang ahensya kasunod yan ng pagtatapos ng itinakdang grace period para dito sa mga unconsolidated public utility vehicle sa darating na Enero 31, 2024. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairperson Don Artes, layunin ng kanilang isasagawang random checking sa mga public utility jeepneys na alamin kung may mga tamang dokumento ba itong mga ito kung sumusunod ang mga ito sa kautusan ng mga kinaukulan. Kasabay nito ay muli ring bibigyan ng Metropolitan Development Authority na mga consolidated jeepneys ay i-issuehan ng sticker ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board bilang tanda ng pagkakaiba nito sa iba pang mga jeep na bagong makapag-consolidate o bigong magkapag-consolidate. Kung maalala, batay sa tala ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, nasa mahigit 300 na mga jeepney routes sa Metro Manila ang wala pang namataang mga consolidated entities, ngunit gayon pa man ay tinataman ng naturang ahensya sa publiko. Sa kabila nito ay hindi pa rin magkakaroon ng transportation crisis sa Metro Manila. Inanunsyo naman ng Bureau of Immigration ang kanilang matagumpay na pag-aresto sa 3 iligal na dayuhan na nagtangkang umalis sa bansa. Lahat ng mga ito ay pinaghahanap ng mga Immigration Authority dahil sa ilang mga paglabag. Sa ulat ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco, sinabi ng Border Control Intelligence Unit ng kanilang kagawaran na ang 3 dayuhan ay naharang sa magkakahiwalay na insidente nitong linggo. Una nang nakilala ng naturang unit ang Chinese national na si Liu Shengtao na 44 taong gulang na nahuli naman sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 noong Enero 14 habang tinangka itong sumakay sa Singapore-bound flight. Si Liu ay isang pugante na pinaghahanap ng mga otoridad ng China para sa pagtatakip at pagtatago ng mga criminal proceeds. Ito ay nasa Pilipinas at may working visa na inisyu mula pa noong taong 2022.
Nakatanggap ang Bureau of Immigration ng impormasyon tungkol sa mga kriminalyo sa China noong Setyembre ng taong 2023 na nag-trigger naman sa investigasyon ng mga otoridad para hanapin at arestuhin ang naturang foreign national. Samantala, kasunod nito ay ang Japanese national na si Aiko Ikeda, 36 anyos. Siya ay naharang noong Enero 15 sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 habang sinubukang umalis ng sakay ng isang flight patungong Dubai. Sa record, ilang reklamo na ang isinampa sa National Bureau of Investigation dahil sa pagkakasangkot niya sa isang kumpanya na umano'y nagpapatakbo ng mga scam sa bansa. Siya umano ang presidente ng isang Philippine-based business process outsourcing company na nakabase dito sa lungsod ng Makati. Huling naadmito sa bansa si Ikeda noong Agosto 2023 sa ilalim ng working visa at ngayon ay naharap nga sa deportasyon dahil sa hindi kanais-nais na mga gawain. Samantala, ibinunyag din ni Tansingco ang pag-aresto sa Taiwanese fugitive na si Chai Kao-sing, 48 anyos, sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 habang tinangka nitong sumakay ng flight papuntang Hong Kong. Ayon kay Tansingco, huling pumasok sa bansa si Chai gamit ang Asia o itong isang corporation business travel card na ibinigay sa mga individual at opisyal ng gobyerno na nakikibahagi sa negosyo ng Asia-Pacific Economic Cooperation. Si Chai, gayunpaman, ay napatunayang target ng isang Interpol Red Notice para sa fraudulent fundraising activities nito. Kinundi na rin ni Tansingco ang mga nasabing foreign national dahil sa umano'y paghahanap nito ng hustisya sa bansa. Iginit rin ng opisyal na ang Pilipinas ay hindi kanlungan ng mga kriminal na tao. Sa ngayon, ang tatlong dayuhan ay nakakulong na sa Bureau of Immigration Warden Facility sa Camp Bagong Diwa, Taguig, habang nakabinbin ang kanilang summary deportation. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, mga kabombot ka Star Nation, tiniyak ng Department of Labor and Employment na ang mga Filipino domestic worker ay patuloy na makatatanggap ng pangako ng gobyerno na protektahan ang kanilang mga karapatan at kapakanan. Sa isang pahayag, sinabi ni Labor and Employment Undersecretary Benjo Benavides na ang selebrasyon ngayong taon ng Araw ng mga Kasambahay o itong Domestic Workers Day ay nakasentro sa pagpapalapit sa mga serbisyo ng gobyerno para sa mga manggagawang Pilipino sa ibang bansa. Sa pagbanggit sa 2019 survey, binanggit ni Benavides na humigit kumulang 60% ng mga domestic worker ang may alam sa batas kasambahay habang 3 hanggang 4% lamang ang may written na sa kanilang mga amo. Ang Republic Act 10361 o itong batas kasambahay ay nilagdaan noong Enero 18, 2013 bilang bahagi ng pangako ng bansa na protektahan ang mga domestic worker sa pamamagitan ng pagtitiyak ng kanilang ligtas at malusog na kondisyon sa pagtatrabaho. Binigyan diin ng Department of Labor and Employment ang pangailangang palawakin itong coverage ng Social Security benefits, gayon din ang pagpaparehistro ng mga kasambahay sa kanilang barangay ayon sa iniaatas ng batas. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng naturang ahensya, ay maglulunsad ng serin mga service caravan para sa mga domestic worker sa pambansa at regional na antas na tatagal hanggang Enero at 31 ng taong kasalukuyan. Samantala, mahigit 6.5 million Filipinos na nahaharap sa mahihirap na kalagayan ang nakinabang sa programa ng Department of Social Welfare and Development Assistance to Individual in Crisis Situation noong taong 2023 o nakalipas na taon po yan. Sinabi ni Department of Social Welfare and Development Assistance Secretary for Strategic Communications Romel Lopez na ang bilang ng mga kliyenteng nagsilbi sa ilalim ng programa noong nakaraang taon ay higit sa 4 na beses na taunang target ng programa na 1,691,869 benepisyaryo. Sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program, aniya, ang mga benepisyaryo ay nabigyan ng iba't ibang tulong. Kabilang ang mga medical aids, food cash, burial at funeral aid at gayon na rin po ang transportation assistance at maging ang psychosocial support. Binanggit din ni Lopez na ang tulong sa pagkain na sinusunod
susundan ng psychosocial support at tulong medikal ay ang pinakahinahangad na serbisyo sa ilalim ng nasabing programa. Ayon pa sa naturang opisyal, karamihan sa mga benepisyaryo ng naturang programa ay mula sa rehiyon ng Calabarzon na umaabot sa mahigit 870,000 individuals. Samantala, aniyang mahigit 314,700 individuals naman ang nakatanggap ng serbisyo sa iba't ibang malasakit center sa buong Pilipinas. Ang Malasakit Center, mga kabombat Caster Nation, ay isang one-stop shop na matatagpuan sa iba't ibang ospital ng Department of Health, Philippine General Hospital at pang mga pampublikong pagamutan sa buong bansa, kung saan ang mga may hirap na pasyente gayon din ang mga may kapansanan sa pananalapi ay maaaring makakuha ng tulong medikal at pinansyal mula sa naturang mga ahensya ng gobyerno. Tiniyak ng naturang opisyal na ang Department of Social Welfare and Development ay patuloy na magpapatupad ng mga serbisyong pangproteksyon upang ang mga Pilipino nangangailangan ay matulungan ng ating pamahalaan. Bombo International News. Nakarating na sa buwan ang Moon Sniper Robotic Explorer ng Japan. Ayon sa Japan Aerospace Exploration Agency na maaaring huminto pansamantala ang misyon dahil sa hindi nakakakuha ng kuryente ang solar cell ng nasabing spacecraft. Nakakuhaan niya sila ng signal mula sa lander at ito ay nakakapag-communicate. Ang Smart Lander for Investigating Moon ito ay nakarating na sa buwan dakong alas 12:20 ng umaga nitong Sabado, oras po yan doon sa Japan. Inaalam nila ang sanhi ng nasabing limitadong operasyon ng battery power nito. Maaaring ma-charge muli ang battery, subalit kinakailangan pa ng ilang panahon at magpapakawala din ang naturang device ng dalawang lunar rovers ng LEV-1 at LEV-2 na siyang mayroong wide-angle visible light camera at ang kagamitan para makakuha ng ilang impormasyon. Ang Japan na ang panglimang buwan o panglimang bansa po yan, mga kabombat Caster Nation, na nakarating sa buwan. Ang kanyang spacecraft na una ay ang United States, nandun po yan ng Russia, ng China at naging ng India. Samantala, ipinakilala sa publiko ang naturang lander ng Japan noong Setyembre na target makapunta sa buwan. Sa pagkakataong ito ay nasa linya na ng ating komunikasyon si Attorney Terry Redon, ang convener ng InfraWatch PH at dating kongresista at maging dating opisyal ng kabinete. At welcome, Attorney, at maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa Bombo Radio Philippines. Ay, magandang tanghali, Bombo Vic, tsaka Bombo Marlene. Maraming salamat sa pag-imbita. Attorney, matanong ko lang at bilang dating kongresista, anong naging reaksyon nyo dito sa naging hatol ng Sandigan Bayan kay Senador Jinggoy Estrada para sa kanyang pork barrel case? Well, syempre alam po ninyo, mahaba pa ho yung proseso, no? Bagamat sinasabi ho ni Senator Jinggoy na tagumpay po yung pagkakadismiss po ng kanyang plunder case, sa kabilang bahagi, alam po ninyo na convict ko siya on direct bribery and indirect bribery, no? So, medyo hindi ho ito magandang pangitain din siyempre, kasi siyempre pagpapakita ito at napatunayan supposedly po ito sa korte na tumanggap po siya ng mga kickback mula po doon sa mga pondo na supposedly ginagamit para sa mga proyektong pangbayan. So, hindi po natin pwedeng sabihin na outrightly tagumpay ito pong kaso pong ito. So, inaasahan natin na mag-aapila ang kampo ni Senator Jinggoy Estrada sa Korte Suprema o hihingi po ng motion for reconsideration dito po sa Sandigan Bayan. Attorney Terry, anong epekto sa kanyang plunder case ng hiwalay na bribery case, lalo't guilty si Senador Estrada sa kanyang bribery case? Well, naglinaw naman na po yung mismong korte, no? Dito po sa kanyang desisyon. Ibig sabihin, bagamat hindi ho siya convicted sa plunder kasi sinasabi ho ng korte na hindi naman humabot kasi ng 50 million yung supposedly pong nakulimbat o nadambong ni Senator Estrada, hindi ho pwedeng mag-fall as a plunder po yung kaso. At syempre, parang ang pinapakita rin po talaga rito, parang hindi talaga si Senator Jinggoy yung talagang mastermind, no,
dito po sa pagkulimbat ho ng pondo ng bayan, ang sinasabi mismo doon po sa kaso at yung desisyon ng kaso na parang si Janet Lim Napoles po talaga yung pinaka-mastermind ng PDAP scams. No? So basically talagang dinidiin lang po si Senator Estrada doon sa pagkuha supposedly ng mga kickback at illegal na komisyon mula sa mga proyekto pong ito. Attorney, para rin sa kalinawan ng karaniwang mamayan, ano po ba itong pagkakaiba ng bribery at indirect bribery? Well, ito po nga indirect bribery ho. Pagka ho halimbawa, meron ho kayong tinanggap na kahit anumang regalo dahil meron ho kayong posisyon. Halimbawa, senador o kaya nagtatrabaho sa isang particular na ahensya, binigyan kayo ng regalo at tinanggap po ninyo, nang walang kailangan ipaliwanag pang ibang bagay, indirect bribery po yung ibig sabihin po nito. Pagka direct bribery, binibigyan ho kayo ng pera na nakabatay sa inyong posisyon, tapos depende ho kung ano ho yung ginagawa. Ibig sabihin, may inaasahan po na gagawin kayo. Either gagawa kayo ng hindi tama or meron kayong gagawin na krimen o kaya meron ho kayong gagawin na wala kayong gagawin. No? Basically, yan ho yung pagkakaiba ng direct at indirect bribery. Sa indirect bribery, para lang maintindihan ng mga tao, kahit wala kayong gawin, basta tumanggap po kayo ng regalo, pwede po kayong litisin ng indirect bribery. Attorney, may katanungan rin ang aking kapartner dito, si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Marlene, go ahead. Attorney Terry, matanong ko lamang po kasi nag-guilty yung inihatol kay Senator Estrada dito sa direct bribery at maging doon sa indirect bribery. Gaano ho ba katbigat yung mga possible na maging parusang ipataw dito kay Senador kung sakali po na matuloy po itong inihatol sa kanya, hinggil po dito sa sinasabing mga bribery charges po? Pagka bribery, whether direct or indirect, no? So yung range ho ng pagkakakulong ho niyan 2 to 8 years. So ibig sabihin, meron ho yung kulong pagka ho natapos ho yung kaso at nagpatuloy ho siyang ma-convict at hindi ho siya ma-acquit dito sa mga kaso po na ito. Siyempre, ibabawas din ho yung talagang itinagal na niyang nakapiit bago ho siya nakapag-bail nung nagdaang panahon. So kung mababa lang ho yung magiging sentensya sa kanya, kung 2 taon yan, depende ho sa korte, 2 taon, 4 na taon. So hindi na rin naman ho talaga tatagal yung pong kanyang pagkakapiit pagka ho ganito po yung naging kanya pong kalagayan. Okay. Attorney, dumako naman po ako doon sa pong mga paksa. Ano ho yung inyo pong reaksyon dito nga po sa naglitawang mga charter change proposal at yung mga sinasabi pong mga People's Initiative? Maaari po ba namin kuha yung inyo pong opinion, reaksyon po ukol dito? Well, magsisimula na po yung Kongreso sa susunod pong linggo. So inaasahan na natin yung Senado at saka yung Kongreso. Pagsisimula na po nila yung mga talakayan sa usapin po na ito. So nagsabi na ho yung Senado na gusto ho nilang magkaroon ng economic chacha. Nagsabi na rin ho yung Kongreso na mag-focus din po sila sa economic chacha. So antayin ho natin yung magiging deliberasyon ng parehong houses of Congress kung ano ho yung talagang kanilang magiging final na version dito po sa economic chacha. Naging malinaw din ho kasi syempre nagkaroon ho sila ng pagpupulong kay Pangulong Bongbong Marcos na talagang dapat ho ay mag-focus lamang sa economic provisions ng charter amendments ang gagawin po ng Kamara at ng Senado. So, yan po yung inaasahan po natin na gagawin po nila. So, I guess sa susunod pong 3 buwan kasi may commitment po si Senator Zubiri na by the first quarter dapat tapos na po ang lahat ng talakayan sa charter change. Attorney, when you say People's Initiative po ba, ibig sabihin ba ito parang mas safe na mapasukan ng ibang mga agenda itong sinasabing charter change dahil ang publiko na po mismo yung nagsusulang nito? Well, antayin pa ho natin yung talagang magiging final na version at syempre yung pagpapaliwanag ng mga advocates po ng People's Initiative. Kasi syempre hanggang sa araw na ito, kumpara doon sa kung paano kung gaano kalinaw yung pong Kamara at Senado, liderato ng mga ito, doon po sa kanila pong panukala na nag-focus talaga sa economic provisions, medyo hindi pa rin po talaga malinaw kung ano po ba talaga yung ultimong pakay ng People's Initiative po na ito at sino yung talagang tumatayong mga leader nito pong People's Initiative na ito. Kasi syempre,
nakita ho natin talagang parang itinulak palayo ng publiko yung pong ad, no, na nagtutulak para sa ganito pong mga panukala. So, tingin ko dapat mag-focus po ang publiko doon sa pagbabantay at pagsali dito po sa talakayan at debate, doon po sa charter change amendments na gagawin po ng Kamara at ng Senado. Bilang panghuli, attorney, matanong ko lang kung may nakikita ba kayong pangangailangan para nga sa charter change sa panahong ito, attorney? Well, alam po ninyo, sa lahat naman po ng gobyerno, bukas talaga tayo dapat para pag-usapan ano ba yung dapat kong gawin dito po sa ating batayang dokumento ng mga batas, no? So, isa ho doon sa mga dapat kong tingnan. Halimbawa, at yan ho yung sinasabi ng ilang mga kababayan mo natin, yung pong pag-incorporate halimbawa ng Hague ruling noong 2016 sa West Philippine Sea, dapat ma-incorporate po natin yan sa charter amendments po natin. Kasi syempre, wala pa naman ho tayong labanan dati sa pagitan ng mga katabi ho nating mga bansa sa West Philippine Sea. Ngayon, meron na ho. So, para ma-enshrine ho talaga formally sa ating basic document, magandang maipasok po natin yan. Pero, syempre, lahat po yan talagang kailangang pagdebatihan at pagbotohan ng atin pong mga kinatawan. No? So, antayin ho natin at inaasahan ho natin na talagang boboto ho sila pabor sa interest po ng taong bayan. Attorney, with that, maraming salamat sa impormasyon na ibinahagi mo sa aming mga tagapakinig at mga manunood. Maraming salamat. Magandang hapon. Mga kabanggot ka Star Nation, si Attorney Terry Ridon, ang convener InfraWatch PH. Siya po ay dating kongresista at dati ring opisyal ng gabinete. Sa pagkakataong ito ay kumuha na tayo ng mga balita mula sa ating mga probinsya. Itong fluvial parade sa besperas ng Fiesta Senior 2024 abay naging matagumpay. At ito namang dinaluhan ng libu-libong deboto at mga mananampalataya. Ang kabuuan ng detaling yan ay hatid sa atin ng Bombo Radio Cebu. Isinagawa kaninang umaga dito sa Cebu ang Fluvial Parade. Kaugnay ng Fiesta Senior mula sa galyon na nadaong sa Pier 1 na dinaluhan ng libu-libong deboto at mananampalataya, kung saan di bababa sa 200 na mga sasakyang pangdagat ang nagparehistro para lumahok sa seaborne procession. Sa unang pagkakataon sa pagdiriwang ng Fiesta Senior ay isasama ang imahe ni Saint Joseph the Worker na pinagsama-sama ang buong banal na pamilya. Ang fluvial procession ay gaganapin isang araw bago ang araw ng sinulog at naging kaganapan na mula pa noong kamusmusan ng pagdiriwang, kung saan ang imahe ng Santo Niño ay ibinalik sa Cebu City sa pamamagitan ng isang fleet ng mga barko sa kahabaan ng Mactan Channel. Bilang bahagi ng mga aktibidad ng Sinulog Festival, ang palabas na ito ay nasasaksihan ng libu-libong mga deboto. Bukod dito, ito ay karaniwang reenactment ng pagdating ni Ferdinand Magellan at ng kanyang mga tripulante sa Pilipinas. Dati dumaan ang prosesyon sa dalawang tulay ng Mactan, Mandawi, kung saan libu-libong deboto ang dumalo upang saksihan ang kaganapan. Pero sa ngayong taon na 2024, binago ang rota upang itampok ang pinakamahabang tulay ng Pilipinas, ang CECELEX. Papunta ito sa port area, kung saan ibinalik ang imahe sa Basilica del Santo Niño sa pamamagitan ng isang motorcade sa kahabaan ng mga lansangan ng Cebu City. Bilang karagdagan, ang imahe ay itatago sa simbahan. Pagkatapos ay ibabalik sa mga lansangan para sa solemn foot procession sa hapon. At ito ang huling aktibidad ng Fiesta Senior bago opisyal na magsimula ang Sinulog Festival. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team ni Marieta Daclan, isa sa mga deboto ni Senyor Santo Niño. Para sa kanya, ang Fluvial Parade ay isang highlights para sa Sinulog 2024. At ang pagsaksi niya sa kaganapang ito ay itinuturing na isa sa pinakamalaking sandali sa kasaysayan ng Cebu. Isa ito sa mga highlights sa Sinulog, yung mga itong fluvial parade. Ano naramdaman ko, yung feelings ko, I feel happy at so satisfaction ako sa in myself
Kasi as a debutante, as a nagdeboto ako kay Senior Santo Niño. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry May Balingat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang Iloilo naman doon po sa Nutrition Center na proyekto doon sa Iloilo City Government na kapartner ng Bombo Radio Philippines. Isa sa mga ibinibida ni Mayor Jerry Treñas na sa dadaluhang World Government Summit sa Dubai, United Arab Emirates. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Ibibida ng Iloilo City Government ang mga best practices nito, partikular na ang mga pro-poor projects sa gaganaping World Government Summit sa Dubai, United Arab Emirates na gaganapin sa Pebrero 12 hanggang 14 ngayong taon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mayor Jerry Treñas, sinabi nito na magiging bahagi siya ng Round Table of Mayors na nakatakda sa Pebrero 14 kung saan ibabahagi niya ang mga inisyatibo ng lungsod mula sa grassroots level at maging ang free dialysis para sa mga mahirap na mga mamamayan ng lungsod. Ayon sa alkalde, kabilang din sa itatampok nito ay ang Nutrition Center ng lungsod kung saan kapartner ng proyekto ang Bombo Radio Philippines. Napag-araman na mismo ang chairman ng Florete Group of Companies na si Dr. Rogelio Florete ang personal na inibitahan ni Mayor Treñas upang dumalo sa pagsasagawa ng inspeksyon sa nasabing Nutrition Center para sa kolaborasyon at pagbibigay ng kinakailangang pasilidad sa pamamagitan ng pag-provide ng mahahalagang equipment. We are very happy, Florete Group of Companies, Bombo Radio, ang Nutrition Center envision para sa supplemental feeding commodities para sa 1 to 5 ng mga kabataan na malnourished. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Itong retrieval operation na nagpapatuloy pa para sa natitirang missing sa landslide na naganap dyan sa may Moncayo, Davao de Oro. Alamin natin ang kabuuan ng detalyeng yan mula sa Bombo Radio Davao. Nagpapatuloy pa rin hanggang sa ngayon ang search and retrieval operation sa natitirang missing sa landslide sa Purok 20, Barangay Mount Diwata, Moncayo, Davao de Oro. Nasa pangatong araw na ngayon ang paghahanap kay Romel Gumatin, 35 taong gulang, ang padre de pamilya ng pamilyang Gumatin. Matatandaan na 7 sa pamilyang Gumatin ang natabunan ng gumuhong lupa habang nagsasagawa ng prayer meeting kasama ang 4 na kapitbahay noong January 17 itong kasalukuyang taon. Samantala, isa pang landslide ang naitala sa mining area rin ng Barangay Tandik, Purok Silang, Maragusan, Davao de Oro, kung saan patay nang nakuha ng rescuers ang isang minero na nakilalang si Kylie da Sermonios, 22 taong gulang. Inihayag naman ni Franz Irag, ang chief ng Office of the Civil Defense 11, na batay sa kanilang consolidated data, umabot ng 83,158 na pamilya ang apektado sa malawakang pagbaha at landslide sa buong Davao Region. Samantala, hindi pa makapagbibigay ng kabuang halaga ng danyos sa infrastruktura at agrikultura dahil hindi pa nakapagsumite ang iba't ibang LGU. Kinumpirma din ni Irag na may matagal na mga kautusan na matagal nang pinagbabawal ang pagtira ng mga residente dahil delikado na ang naturang lugar sa mga landslide. Actually, prior to the incident, meron na tayong mga issuances from MGB na subject for relocation sila dapat talaga dyan. Especially all other areas natin na may mga nakatira na identified na landslide and flood-prone areas. Highly susceptible to flooding and landslide. All those areas are being recommended to really implement relocation. And no build zone of housing units or mga bahay dapat doon. Unfortunately, medyo until now talagang challenge at the local level. Considering also that yung participation nung community na maapektuhan, marerelocate is ang concern nila is paano yung magiging
kabuhayan, no? Pagkabuhayan, livelihood activity. So, yun yung isa sa ginagawa ng paraan ng especially the local level, no? Though tayo naman sa national, we're ready naman to provide assistance kung magagawan din lang talaga ng proper request and proper initial action from the local level. At yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Mariel Escabate. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang mga kaanak naman ni Catherine Gumatin sa Agusan del Norte na namatay o nasawi po sa landslide sa Moncayo, Davao del Norte, nagdadalamhati sa pagkasawi ng kanyang buong pamilya. Yan po ang pag-uulat ng Bombo Radio Butuan. Nagdadalamhati ngayon ang naiwang pamilya ni Catherine Gumatin sa sitio Tagbabakon, Barangay Kulit na Sipit, Agusan del Norte matapos itong masawi sa landslide sa Mount Diwata, Moncayo, Davao de Oro kasama ang buong pamilya nito. Hindi matanggap ng ama ni Catherine na si Edgar Nunez, 59 anyos, ang sinapit na trahedya ng kanyang anak. Inihayag naman ni Rosalyn Gamalelo ang hipag ng pumanaw na si Catherine na sa simula pa ay hindi agad sila naniwala sa mga napabalitang landslide sa Facebook post hanggang pinuntahan na ito ng kanyang biyanan at dito na nakumpirma matapos makita ang bangkay ni Catherine kasama ang 5 niyang mga anak. Saysay pa ni Rosalie, nakausap pa niya si Catherine bandang alas 11 ng umaga bago pa man ang pangyayari kung saan sinabi nito na kinakabahan siya dahil sa patuloy na mga pag-ulan lalo na't dati na umanong nadamay sa landslide ang bahay ng kanilang mga kapitbahay. Sa ngayon patuloy pa ang paghahanap ng mga rescuers sa bangkay ng asawa ni Catherine na si Romel Gumatin. Kami naniwala nung pumunta yung biyanan ko doon sa kasi nga nagtanong-tanong din kung totoo ba talaga. Nung sinabi nila na totoo, nakuha na daw yung mga bangkay ng mga bata. Tsaka yung asawa ng hipag ko, hindi pa nakita. Mula rito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, ito si Bombo Kevin Linac nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito namang personahin ng Office of the Civil Defense Region 12 at PDRRMO at CDRMO naka-standby pa rin bilang paghahatid sa posibleng epekto ng patuloy na pag-ulan. Narito ang tinutukang balita ng Bombo Radio Jensen. Nakatala rin ang pagbaha ang lungsod ng General Santos, partikular na sa Barangay Lagaw, Baluan at Buayan. May mga nailikas ding mga residente ngunit kaagad namang nakabalik sa kanilang mga tahanan inaumagahan. Ayon kay Office of the Civil Defense spokesperson Jorimay Balmenyado, natanggap din nila ang ulat na may mga landslides sa bahagi ng Sarangani Province, partikular na sa munisipyo ng Alabel. Ngunit wala namang naitalang damyo sa mga bahay maging sa infrastruktura. Dagdag pa ng opisyal, wala silang natanggap na ulat mula sa Sultan Kudarat at South Cotabato sa epekto ng shear line maliban na lamang sa mga minor flooding. Sa ngayon, nakastandby pa rin ang mga personay sa Office of the Civil Defense Region 12 maging ang Provincial at City Disaster Risk Reduction Management Office sa posibleng epekto ng patuloy na sama ng panahon na sanhi ng mga pag-ulan sa rehiyon. Matatandaang naglabas ng executive order ang probinsya ng Sarangani at ng General Santos City nakarang araw sa pansamantalang pagkansela ng mga klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan. Sa Sarangani, binawalan din muna na pumalaot ang mga mangingisda at pansamantala ring itinigil ang mga operasyon ng mga beach resorts. Naka-receive na po tayo ng report coming from our CTDRRM office of General Santos City. Nagkaroon nga tayo ng mga pagbahaan. Pero bumaba naman agad po yung tubig. Yung 24 individuals na nakabalik naman po agad sa kanilang mga tahanan. Pinaparating po natin sa lahat ng mga kababayan po natin na palagi po tayo maging handa sa panahon po na may mga sakuna. Makinig po lamang tayo sa mga tamang ahensya na nagbibigay po sa atin ng mga alerto, warning and advisories. At the same time, pag kinakailangan po natin lumikas, sumunod po tayo sa mga apiso ng ating mga lokal na pamahalaan at ating barangay at pumunta po tayo sa mga designated identified safe evacuation center. Yan ang ulat mula rito sa lungsod ng General Santos. Mula sa Bombo Radio Jensen, ito si Bombo Levi de Leon. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Samantala, binatilyo naman na nakikipaglamay lamang sa kamag-anak, patay matapos mahagip ng tren sa Pulangi, Albay. Yan po ang tinutukan ng Bombo Radio Legazpi. Agad na binawian ng buhay ang isang 21 anyos na lalaki sa Pulangi, Albay matapos na mahagip ng tren. Ayon kay Pulangi Emergency Management Service Quick Response Team Supervisor Christopher Encisa sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, lumalabas sa paunang pagsisiyasat ng mga otoridad na nasa lugar ang biktima dahil nakikipaglamay ito sa kamag-anak na nakatira malapit sa Riles. Nabatid na napansin lamang na nakahandusay ang biktima nang makalagpas na ang dumaan na tren. Samantala, nilinaw naman ng opisyal na hindi nakainom ang binatilyo ng mangyari ang aksidente, kaya patuloy na inaalam ang buong detalye ng aksidente. Nabatid na ito na ang pangalawang aksidente sa bayan ng Pulangi simula nang ibalik ang biyahe ng tren ng Philippine National Railways. Dahil dito, sinabi ni Encisa na magpapatawag ng pagpupulong ang alkalde ng naturang bayan para sa karagdagang direktiba sa mga barangay officials, lalo na ngayong regular na ang biyahe ng mga tren sa Albay. Una yung about po sa train is, hindi lang po sa Pulangi, sa lahat na rin po siguro is applicable naman na kailangan din natin maging paigtingin ang pagbabantay sa mga komunidad, lalo na sa mga malalapit po sa Riles. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo John Salonga for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang isang lalaki abay tumalon sa Nagilian Bridge diyan sa May Isabela na pinaniniwala ang nagpakamatay dahil sa problema. Ang balitang yan itinutukan ng Bombo Radio Kawayan. Isang lalaki ang tumalon sa Nagilian Bridge sa Palataw, Nagilian, Isabela na pinaniniwala ang nagpakamatay. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, sinabi ni Police Captain Federico Tulay, Deputy Chief of Police ng Nagilian Police Station, na ang biktima ay 29 na taong gulang, may asawa at residente ng District 1 Kawayan City. Sa kanilang pagsisiyasat ay nakita ng isang lalaki ang biktima kaninang alas 5:30 ng umaga na tumalon sa tulay at nahulog sa Cagayan River. Una rito ay nagpadala pa ang biktima ng chat sa kanyang asawa na siya ay nasa Nagilian Bridge. Gayunman ay huli na nang makita ng asawa nito ang kanyang mensahe. Iniwan pa ng biktima ang kanyang cellphone sa railings ng tulay. May text message pa o messenger message itong lalaki doon sa kanyang asawa at kapatid na nagpapaalam na at siya ay magpapakamatay na dahil sa samot-saring mga problema siguro sa kanyang trabaho at magagayon din sa kanyang pamilya. Doon sa initial na inquiry natin doon sa asawa ay late na niya nabasa itong message. Nakatalon na itong lalaki bago pa man mabasa nung kanyang asawa yung message niya na magpapakamatay na. Sa naging panayam naman ng Bombo Radyo Kawayan kay Freddy Agustina, nakasaksi sa pangyayari, sinabi niya na narinig nilang paglagapak ng tubig, subalit dahil may kalayuan ang kanilang kinaroroonan ay hindi nila inakala na isa pala itong tao. Nakita pa nila itong lumitaw at sa pag-aakalang itinapon lamang na basura ay hindi na nila pinansin. Ilang oras na ang nakalipas bago nila napag-alaman na may pinaghahanap na lalaking tumalon sa naturang tulay. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Isang Pinay worker itinanggi ang kanyang pagkakasangkot sa pagpatay sa mag-asawa sa Japan. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Tugigaraw. Itinanggi ng isang Pinay worker na sangkot siya sa pagpatay sa mag-asawang Hapon na natagpuang may mga tama ng saksak ng kutsilyo sa katawan sa isang kwarto na nasa ilalim ng sahig sa kanilang tahanan sa Tokyo's Adachi Ward. Ayon kay Bombo International News Correspondent Miles Beltran mula Japan, batay sa pahayag ng 30 anyos na suspect sa Tokyo Police, ay mariing pinabulaanan ni Hazel Ann Bagiza Morales ang mga paratang laban sa kanya kaugnay sa pagpaslang sa mag-asawang kapitbahay nito na sina Norihiro Takahashi, 55 anyos, at asawa nitong si Kimi, 52 anyos. Pinaniniwala ang may relasyon si Morales sa 30 anyos na anak ng mag-asawa at kakilala niya ang mga ito na siyang sentro ng investigasyon ng pulisya. Posible umunong inatake ang mag-asawa sa loob ng kanilang tahanan dahil sa mga nakitang bakas ng dugo bago dinala ang mga bangkay sa ilalim ng bahay. Nabatid na iniulat sa pulisya ng anak ng mag-asawa na nawawala ang kanyang mga magulang noong umuwi ito galing sa kanyang trabaho.
Ang sabi ay hindi naman ito malaki ang katawan, no? Itong ating kababayan na si Hazel, para magawa niya itong mag-isa. Sa edad nilang 50s, no, parang kaedad ko lang sila, no, yung mag-asawa. Ay, hindi mo pa masasabi na mahina na sila, no, para hindi mapaglabanan kung ano man yung, kung nagkaroon man sila ng alitan o guluman. At mag-asawa sila, tapos na mag-isa lang siya. No, parang kung iisipin mo, pwede pa siyang pagkaisahan ng mag-asawa kung tutuusin. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sa balitang pampalakasan naman, itong University Games 2024 opisyal na magsisimula ngayong araw dyan sa may Dipolog City. Ang balitang yan ay tinutukan ng Star FM Dipolog. All set na mga napiling venue sa gaganaping Philippine University Games o UniGames 2024 sa Dipolog City simula ngayong araw, January 20 hanggang 27. Sa pahayag ng President ng University Games Commission ni si Roger Banzuela, nasa higit 1,200 ang mga atleta ang lalahok mula sa 31 kilalang mga universidad sa Pilipinas na una na ngang nagkumpirmang sasali sa naturang sporting event. Here we have around 1,274 delegates. Wala pa yung technical official who start arriving today. Let's say that is 1,400 people around here. Ilan naman sa mga nakahanay na laro sa isang linggong National Collegiate Sports Competition ay ang mga sumusunod: badminton, basketball, futsal, table tennis, taekwondo, volleyball at beach volleyball. Nabatid na ang Dipolog City ang siyang kauna-unahang syudad sa Mindanao na mag-host sa National Collegiate Sports Competition na ito na itinatag sa Bacolod City taong 1996. Kaugnay nito ay kinagalak naman ang Special Coordinator ng University Games 2024 na si Attorney John Hendrik Valliser na matapos ang 4 na taong pagkakaantala dahil sa COVID-19 ay matutuloy na ang Philippine University Games dito sa syudad. For the hosting of this UniGames, 25th is the silver anniversary of UniGames. Agdiring ihel sa Dipolog City. So, as the special coordinator for UniGames, nabigpay kay kung anaasa po a silver anniversary. Arito sa impila ng Star FM Dipolog, Star DJ Blue Heart nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bago po ang ating orasyo Emperata, nais namin kayong imbitahang muli na maliban sa Bombo News Center, abay maaari rin po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations sa buong bansa. At para sa karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, tumutok sa mga social media live ng ating mga estasyon. At para sa mga kababayan nating mga Ilocano, nariyan ang Bombo Radio Kawayan at ang Bombo Radio Baguio. At para naman sa ating mga kababayan ng mga Pangasinense at mga Ilocano, nariyan ang Bombo Radio Dagupan. Para naman sa ating mga kababayan na mga Bicolano, nariyan ang Bombo Radio Legazpi. Kabombo at Kister Nation ng ating mga istasyon sa mga probinsya. Para po rin po sa mga kabayan nating mga Ilocano, narito po ang Bombo Radio Tuguegarao, ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang para naman po sa mga Bicolano, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. This is Mayor Jerry Treñas of Iloilo City inviting everyone to come and enjoy one of the most celebrated festivals in our country, the Dinagyang Festival from January 12 to 28, 2024. It is the time of the year again that we celebrate our faith, culture, and heritage. The time to showcase our talent, creativity, and ingenuity. Together, let us showcase to the world why our hearts beat like the drum beats in Iloilo City. Halabira! Viva Señor Santo Niño! Mga kabombo at Kister Nation, narito pong orasyo Emperata for deliverance from calamities. Almighty Father,
we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 3 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo, Angel Tan, inamay kantanan sa pagpasiguro sa Iloilo City Traffic Management Unit nga mayara sa nagakigo nga augmentation sa ila sining personnel kag mag-handle sa traffic situation during dinagyang Festival 2023. Pero ang matutuod siniyang pagpanghangkat sa aton sini makabombo sa bahin sa Iloilo City Traffic Management Unit magaumpisa sa Lunes kadlaw kay pila diri ka mga mayor kadalanon siraduhon bangod man sa pag-construct sa mga judging areas. Kag later on i-check naton si Bombo Jomar Villa na may kantanan karon sa sining latest sa bahin sa pagpangalutang ni Zoilo Sereño dira sa may Guimaras State University. Ubos gid kuno to ang bala sa puselo. Way labot sinabanwa pinakdol niya pa linampusan niya pa sa pusel ining biktima nga lalaki. Kag gintuad man sa gipayag sa suspitsado kawan siya sa tuyo nga luthangon ang iya anay nobya. Check tanay this time si Bombo Angel Tangel sa report please come in. Bombo Siyam nagpatag diri ang Iloilo City Traffic Management Unit nga ginaalay na nila kag gina-arrange ang mga nagkalabilin nga mga traffic enforcers para man abi sa nga trapiko kag magbulig man sa sitwasyon para sa Blagyang 2024. Sa interview sa Bombo Radio, si retired Colonel Oldarico Garbanzos, pinuno sa nasambit nga opisina iya gipahayag nga ang ining nga prestada Bombo Siyam ang ginaobra nila kay ang mga personnel dapat need ma-mold and ma-orient sa mga kabombo naton. Sunod kay Colonel Garbanzos, o kung retired Colonel Garbanzos, gin-admit niya diriha nga naglabot na sa siyam ka mga personnel since ka nagpungko ini siya ang napahalin niya Bombo Siyam bangod man abi sa grave misconduct kag ginalantaw pagid ini nga madugangan ang iya diri nga pagpathag nga no, hindi naman anang-alang mo siya makinanglan pa paabuton ang lagyang 2024 ukon palampason before sila pahalinon kay man hindi nagakaangay nga padugayon ang ila pag sinamatasan kag as early as possible mas gusto niya nga ang image sa Iloilo City Traffic Management Unit mangin manami kay for this time nagabato na gid sila sa mga reports halin sa mga nagkalain-lain nga social media platforms at the same time mga personal messages niya balabang WhatsApp nga mabaton, gina-cater na kag ginahatagan gilayon sang investigasyon kay ti amo ni ang prestada sa mga kabombo nato nakita nila
nga kung mag-traffic gani diri sa may downtown area, sa may Central Business District, do wala galabot mong botsyam sa pulo kabilog, tama kalaka ang abi deployment man sang mga traffic personnel kag nakitaan nila nga hiring pagidsubong ang Iloilo City Traffic Management Unit. Pamatian tabala ang kabahin sa nga pagpahayag ni retired Colonel Oldarico Garbanzos sa aton interview. Well, may mga gin-terminate kita, but ang aton nga alignment sang personnel, particularly subong sang aton nga mga closures, ginaobra na ini naton. And ginahambal ko gani nga may mga dapat pagid nga i-mold kag i-orient, no? Ang aton nga mga sa external factor ini nga dapat ma-orient kag ma-mold gid ang aton pa nga mga personnel, so that ang ilang orientation kag ang ilang work ethics will be developed. Hindi man sir alang-alang nga nagpang-amat-amat kita terminate because of their performance sa abi manog dinagyang sir. The administrative case nga ginatubang sang ginpang-terminate naton nga I think siyam, and may ara pa nga mag-coming are all grave misconduct, no? Initanan hindi nakakaangay being a public servant. Okay, mga siyam madugangan pag sir. Yes. Mga pila ka bilogayhan. Well, sige ang welcome na kita sang atanan nga mga reports sa social media kag sa aton nga personal nga mga contact numbers, and we are verifying sang mga reports nga ini. This is related sa dalan, actuation sang aton nga mga traffic enforcers. At the same time, ang ila dira nga gubo naton nga kultura amo nang report nga alleged pangikil. Ang aton nga kakulangan nga ginamuno sang aton nga pumuluyo, may makuhaan pa man kita. Amo that is why nga may augmentation kita sa other districts, no? Ang amon lang diri, we're trying to strategize ang amon nga traffic operation kag but yet sometimes the volume of vehicle and the road network suggest gid nga dapat i-manage. That is why maka-experience kita sang traffic choke areas sa mga ginmuno ko nga mga city roads. Momotsam na batian sa mga kabombo naton diri ang kabahin sa nga pagpahayag ni retired Colonel Oldarico Garbanzos sa atong interview. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. Ako I do agree with retired Police Colonel Oldarico Garbanzos nga anhon mo lang ang kadamo sang imo siniya nga mga traffic enforcer kung madamo man dira sa ila ang pigado ang work ethic, no? Or work ethics. Butangan taes para damo. No? Tod, madamo kita may makita iyang ara sa dalanon. But ang iban sini sa ila, tinagapro pa simple lang dira. As per allegations, kag sa iban sini iyang nga mga napamatunan, tinagpangilkil sila. Nga kung sa diin nagahatag man sang hindi maayo nga imahe sa iban sini iyang nga mga miyembro or iban nga mga traffic enforcer nga nagasulob sang kasubong sini nga uniforme. Unfair man ina sa ila nga nagatungod sila sa ila sini nga trabaho, unfair man na sa mga nagapainit, nagapatial sa init kag nagasulay sa ulan. Kay bangod iya nga may mga motorista nga ginkilkilan sang mga kasubong sini nila iya nga nagasulob nga uniforme, pati sila nadalahig na ini kilkil man So tinutuyo ni retired Police Colonel Garbanzos is to demolish sang ila sini nga kultura sa pagpangilkil. No? Kag mas maayo magkalabilin dira among mga dedikado sa ila sini iyang trabaho. Kag makabig naton mga professional nga mga traffic enforcer, hindi lamang kay basta-basta nga mga traffic enforcer. Sa kadugayon na sa aton sini nga mga kabumbo,
sang sitwasyon sa dalagan sang trapiko. Hindi man malayo iyang nahangpan kag nastudyuhan man isang maayo ni Garbanzos dira karon bilang sadto anay nangin Chief of Police sa nagkalain-lain sini nga distrito diri iya sa siyudad sang Iloilo. Nangin head sang sadto anay Iloilo City Mobile Group. Nangin Chief of Operations sang Iloilo City Police Office. Nangin Deputy Station or nangin Deputy ICPO Director. So waay sa numero siguro sa nga traffic enforcer kung madamo man dira yang ginpahalin ti may mga nagkalabilin pa dira nga mas maayo kag makatungod sa ilang sini nga trabaho nga makadilihir sa maayo nga pagmanage sa aton sini nga trapiko. Disiplina malang ni pagka-responsable sa mga traffic enforcer and also kontribusyon sa mga motorista nga magkooperar sa mga ginapatuman sini nga pagsulundan. Ti pero bukas man kuno sa gyapon ang talatapan dira sa Iloilo City Traffic Management Unit sa pag-hire sa mga bag-o responsable kag dedikado sini nga mga traffic enforcer nga hindi iya masilaw sa kwarta o kung hindi mag-resort sa pagpangilkil. Ang importante lang niya nga mamanage sa mayo ang dalagan sa trapiko by Monday hasta iya sa pag-celebrate sa Dinagyang Festival 2024 and the rest sa mga inadlaw nga kung sa diin sa karon sa siyudad sang Iloilo way na yasing rush hour lamang ang nagapugok ang dalagan sa trapiko almost every minute of the day. Kung kaysa, Domingo lang kita makaburubatsyag sa tawhay nga dalanon. But kung kaysa gani, may pagpugok pa sa gyapon. Ilaw man ta, nga makaparan sa Iloilo City Traffic Management Unit ang pag-diliher sa trapiko diri iya sa siyudad sa Iloilo. 14 minutos na kaligad sa taknang launa. Pagbalik nato na banwadugang ang mga balita kang impormasyon. Ang sospitsado nga si Zoilo Serenio, grabe ang kaakig sa nobyo sang iya sini nga ex-girlfriend or iya anay nobya kay matapos nga ini ang ginlutang niya, linampusan niya pa sang armas lutang ang ulo sining biktima kag ginambalan nga nabatsagan mong kasakit nga nabatsagan ko. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdum. Oras nato na 15 minutos na nakaligad sa taknang launa. Ini si Mayor Jerry P. Treñas sang siyudad sang Iloilo. Nagaagda sa inyo nga magsaksi sa madinuagon nga Dinagyang Festival January 12 to 28, 2024. Magbisita sa siyudad sang Iloilo. Magsinadya sa Dinagyang. Kagululupod kita kay selebrar ang aton pagtuo, kultura, kag tradisyon. Halabira, viva, Senyor Santo Niño. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 14 to 20, 2024. Ang mga ambahanon ng kalabanan halin sa past millennium will continue to rule sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo together with a retro band sa concert at the Plaza, exclusively yours sa Sabado, January 20, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kagiban pa ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 21, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan ni kita sang kaisog kagabakod agud pa nga tubangon ang mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Impormasyon nga nagapatalang ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang Iloilo, Philippines Standard Time, 10:08 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bumuanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Grabe nga kaakig sang suspitsado sa current boyfriend sang iya sini nga ex-girlfriend. Inisanto man sa investigasyon sang Buena Vista PNP bangod nga matapos kuno nga ginluthang ini pa ang ginlampusan niya sang pusil sa ulo. Ubos gid kuno ang bala nga unod sang pusil sa sining pagpanglutang kag sandig sa kapulisan to nagahinulsol ni siya kuno yang naulamid to ang iya sining anay nubya. I-check ta ang follow-up report kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Jom sa report ta please come in. Ginalantaw nga posible dako gid kaakig sa suspect sa mga biktima sa shooting incident nga nagluntad sa sulod mismo sa Guimaras Guimaras State University inibangod man sa sining igo blas ang sining bala sa nga armas nga nangkon sa sining mga biktima diri karo Bobotsam sa madumduman ang ining isa diri amo ni si Christine ang ining babaye nga may pilas sa ulo tugas ang pagalutang ginrudaan man sa kamatayon. At the same time ining isa pag diri ka lalaki nga biktima man nga may pilas sa sining right portion sa sining dughan kag diri tunga sa sining portion man sa dughan na Bombotsam. After sa pagtiro sang suspect bangod kati way na sang ala amo to nga ginhampak niya pagidjali sa armas tutang ang 38 revolver gigamit niya ginhampak niya pagidi solo ang ining nasambit diri karon niya nga biktima nga ginadudahan niya nga muna ang karelasyon man sa nga iya sini karon nga ex-girlfriend sa sini nga ni Christine. So based diri karon sa pag-usisa dugang sang Buena Vista Municipal Police Station tinatukiban diri after sa insidente pagkuha to sang armas nga nabilin sa area didto nga nakita ang apat ka mga empty shell sa sining 38 revolver ara na siya nagapabili ang sining bala sa aton sining mga kabombo. So sunod sa kay Mr. Ferrer ang
Chief of Police sa Buenavista Municipal Police Station, posible kung may bala at pato basi ko palokpo niya pagid no kay ginampak ito gani karmas tong lakim. Kay tiway na siya siguro sang other means na kun nga gamiton amo to nga gamitan niya lang abi sang siling nga persa nga mahampak to ang kapusil ining nasambit diri karon niya nga biktima Bombocham no ti ang ining armas nga nabilin kay makabig pa ni karon gali nga unlicensed no kay wait sa mga dokumento so bali adala na lang ni sa case nga murder no kung matikayon murder with the use of unlicensed firearms no so hindi siya ma-separate abi nga lost firearm dira karon kung ma-separate aga kaso so diri na sa masulod sa murder case ang ining armas nga way sa nga license kag at the same time kung kung matikayon man ning pagsaka sa karon sa kaso pagid sa prostrated murder man batok sa sining lalaki karon nga suspect diri Bombocham mo na ginekutar man diri sa Buenavista Municipal Police Station diri karon Bombocham so no kay Major Perete sa selling assessment nga may kaakigid no suspect kung sa diin ti prior pa man sina mayara na nga daan nga ado kasubong nga ti pagpamahog nga do makasubong nga magpanimalo sa kuno sa sining biktima diri karon Bombocham. Aribla pabati tanay ang lipot lang din no ang pahayag din ni Police Major Ferrer kay after sang natabo pasalamatan niya kuno ang bahin dire karon sang mga security personnel sa Guimaras State University bangod kay after sa natabo way na to nakagwa no ang suspect nga cordon na to sa mga security guard sa sulod nga amo na to nga natigayo nga manitiruhan ining mga biktima. Si Major Ferrer diri Bombocham no sa mapakagangutan sang Bomboradio. Tama sir kalapit ang Guimaras State University kag enclose ini siya sang concrete fence. Maagi-agid sa imo nga kudal kung maghimo kada sang katuntuhan manakpan ka man Japon sir kay hindi ka man kapalagyo kung ara ka sa sulod sir. So after sa tabo nga may linupok ara pa sa sulod. Ara pa siya sir sa sulod ka una gani nga nagresponde ang aton nga mga security guard kag naapas kita sa ila dito sir. Why naman sabi nga doon nagpamahog pa nga maniro or ano? Naubo sir ang iyang bala amo to nga wala na siya nakapalupok sir. Anong armas? Na-recover na ton ang isa ka 38 caliber nga revolver. So sa iyang di bula na siya no? Yes sir. May mga empty shell na bilin? Yes sir, na-recover. Ang empty shell dito sir 4. 4? Oo sir. So ang posible ang sa 4 ubos si lupok to? Naubos sir lupok sir. Pero ang igo, 3 lang no? Tungod sir ang unang lupok, naging tiro niya sa lalaki, wala maigo ang lalaki, tungod naglagad ini sa CR. Ang ikaduha nga lupok, amo na igo sa babaye, kag ang duha nga nabilin, amo to nga nag-igo sa lalaki. Wala na siya bala, ginlampusan niya pag isang pusilya ang lalaki. Hindi niya ginampusan? According sa iya, ginlampusan niya man sa ulo sir. So do dako gining kakig siya na? Base sa pag-istorya ko sa iya sir, dugayan na ning plano kag gusto ya gid himuon. Si Police Major Ferrer ang Chief of Police sa Buenavista Municipal Police Station diri karon Bombocham. So posible ang armas ni kay usually kun mga 38 revolver mga anom ning balaya mo kun mapuno mo ya sini nga dibula na Bombocham. So posible may duwa na kabakante. Ang apat mo to ginubo sabi palupok pag after sa why na to nakalupok amo na to gagin lampos to sa ulo to sa isa diri karon sa biktima sa sining shooting incident. Na-mention man to ni Police Major Ferrer, adugay na kunong ginaplano, no? Bombocham. Actually, may post magani di mo ang ining suspect. Ang na-mention diri nga do kasubo nga ma-hire pag isa kuno sang sang killer ni nga mga kakadto diri sa Guimaras agod nga matigayon lang plano to nga mabalusan ning suspect niyo kuno ining biktima sa sining shooting incident no diri karon Bombocham. May aligasyon ining suspect diri Bombocham regarding karon as to the reason no kun anong madalom gid mga rason sini. Kay ti ang una bes why to ya ma-mention kun ano gid ang rason sa sining babae nga nagpakigbulag siya no
formal break sabi sa bulan niya sa Nobyembre, no, why na to elaborate. Pero may aligasyon ng suspect diri Bobotsam, bato niya man kuno nangati nagbulagay ni Slabi ni Christine o galing ang hindi niya lang kuno mabaton kagiyan ni kuno gin pamangkot ning si Christine kun sila sang lalaki di nagpanginwala si Christine. So gin chat ko ni suspect ang ining lalaki nga sa muning migo kag hambal ngati kami ni Christine. So didto kadto Pero sila pa ni Christine kag ni Soylo kun wala na. Sila pa na ang initi na iya maniligasyon sa sining nasambit diri karon nga suspitsado. Pero sang that time nga pagbulag ni Christine sa iya, tiwaya tumalborate kung anong rason to ni Christine diri karon Bobotsam, no? Amo na ang inayati base man sa nasambit karon nga suspitsado. Ang isa pa gito sa dugin mention niya man nga pag-reply siya kado kasubong ati duay na sa ganabla ati na after naman asang pag-break up nila ati laban-laban kung nag-break up na sila expect mo na nga di duay na gid man sang mga mensahe ikaw da karon nga mabaton halin si mo sinabi nga ti makabig mo na nga ex-girlfriend Bobotsam. All right, sige. Ini si Bombojo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Now, ano ang ginhalinan sa krimen? Gugma. Crime of passion. Love triangle. Do kasubong sina. Sa aton sini nga mga kauturan. Kon sa bahin sang mga involvado si Christine, si Ram, si Soylo, no? Ang information ta is that nga nagpakigbulag na tapos there was a time ang pagbulagay way sang klaro wala sang formal nga closure kag there was a time nga sila pa as per allegation sang suspitsado na mangkot siya sa kay Christine kung anong nagapatunga sa ila ni Ram. Ang balik Christine wala pero namangkot si Soylo kay Ram kag naghambal si Ram nga oo kami na sa aton sini nga mga kauturan. Well, tama ka mambalaton common nga mga senaryo sa love life nga may mga third party so on and so forth, no? Pero may mga tao abing ang level sang attachment sa iya sining ginapalangga tuman sini kadalom. Of course, mahambal ikaw bilang isa ka lalaki nga palangga kunyakon sini nga nubya. Grabe man ang akon sini nga level of attachment. Pero may punto gidiya sa aton sini nga mga kabombo, no? Nga may mga butang ikaw nga mapaminsaran kag mahimo nga hindi man gani iya mapatihan or waay sang may naglaom abing mahimo mo ang amo sini iyang buluhaton. Kasubong sang ginhimo ni Soylo sa kay Ram kag kay Christine. Kay sa paminsaron ni Soylo iya ini siya ang ginlimbungan. Considering ati long distance relationship paniganaan ang ila kay kung lang taon mo dito siya Pulupandan gobra tapos giskwilang iya sa nga nubya. And then may mabatian siya or may mabaton siya nga mga impormasyon nga muna may nagaulo arigay nga lalaki sa iya sining amiga. Naglabot sa punto nga gina-message siya talagsa na lang reply kung naga-reply lipot tapos daway na sa nga gana.
Oh. Pero why kita sang may ginabasol dire kung nga naglabot sa punto nga mo sini ang sitwasyon. Oh? Dala lamang inibanwa sang kainiton or naga alalawas sini iyang kaakig sang isa ka lalaki sa iya sinigina pinsar nga nag-agaw sang iya sininga kahagugma. Oh? Ti siyempre banwa kon LDR, long distance relationship. Mas bintahagi diyang isa ka, mas bintahagi diyang sitwasyon niya, mas malapit ang isa ka tawo sa imo. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ti sa gugma gani kag sa pagpalanggaan ay may ginatawag kita iya nga pagsalig. Kung way ka mo iya sang pagsalig sa tagsa-tagsa, ti way sang pagsalig sa tagsa-tagsa kag hilaw ang imo sini nga commitment, ti dira nagasulod ang mga temptasyon. Ugali kati hindi mo man manigar, bangod nga ti iyara pa lang sila sa estado sa pagnubyanay, way pa sila iya sa pag-asaway. Nga kon istorya na to ng pag-asaway, gani ti may pipila pa gani iya ka mga sitwasyon nga naga katimtar sa gyapon ang may mga bana, ang may mga asawa. Sa ila pa iyang mga lamharon pa lang sila. No? Kag nubyahanay pa lang. Sa aton sini nga mga kulturan. Ugaling bisan ano pa na dira iya kadalom ang attachment, ano pa na kadalom ang rason, ano pa kadalom ang gugma. Hindi iya masulbar sang bayulinte sini nga pamagi. No? Tiway sang may nasolusyonan nga gugma ni Soylo, nga gugma ni Ram, or gugma ni Christine. Pagpalangga nila nga tatlo abiway sang may nasolusyonan. Ang na-achieve lamang diri iya ang tinutuyo ni Soylo bangod sa sobra nga kaakig nga luyag yaman ipabatsyag kung anong kasakit nga iya sininabatsyagan sa tao nga naghimo sini sa iya. No? Tikita nyo sa aton sini makabumbo ang paghinulsol iya nga makita sa itsura suno pagani sa kapulisan nato ang paghinulsol nga ti nadalahig ang iya sini nga palangga. Nadalahig sini iya ang babae nga ginahakahagugman niya or ginahigugman niya sang matutuod. Kayang iyan man lang sini iya nga target. Amo ang lalaki nga sa paminsaro niya, sa pagpati niya, nag-agaw sa iya sini nga nubya. Rason nga naglasay, tubtob nga nagbulagay sila. Oh. Ugaling may mga senaryo man kita nga ginalantaw nga pwede kung tani na punggan ini or posible kung tani wala ini matabo. Kung balik-balikan nato ng mga palamangkutanon paano nakasulod si Soylo Serenio sa Guimaras State University kay istrikto man bala ang mga gwardya dira kag wala man sang may basta-basta nga ginapasulod. Sa una nga pagpahayag gina plastar diri sang mga miyembro sang security sang Guimaras State University nga daw kasubong kuno nga naluoy sila. That is why nga ginpasulod nila kay daw mabuot man kuno, duway man sang plano nga hindi maayo, so pinasulod nila. Ti samtang nga ginaplastar ini banwa, kagabi sa Zona Libre, kadamo sa mga nagapadala sang komento. Sila nga, may diskriminasyon sila iya. Mga ginikanan to gani, way ginapanugutan nga makasulod, ginahusisa agad, ginapangayuan ID, so on and so forth. Pidako ang palamang kutanon nga anak kasulod dito
si Soylo Sirinyo kag as per information sandig sa aton sini mga kapulisan, nakasulod na daan, nagwa pa, tapos nagbalik. So paano? Kung inyo sinimanutisyaran sa iban siniiya nga mga bulutuan, pribado man o kung pampubliko, kung gusto nimo nga magsulod, maagi gid ikaw anay sa gwardya. Kay ti, ang number 1 policy sang isa iya kabulutuan, no ID, no entry. No? Kung sa ano pa, amo ng first commandment sa mga gwardya, sa mga bulutuan, no ID, no entry. Hindi kaya basta-basta makasulod. So kung ginikanan ka man sa aton sini makabombo, iambal mo dira ay. Ang iban sini nga bulutuan niya gani iya banwa. Mambag ka nga sir, ginikanan ako ni Warlito. Warlito tumong banwa. Ti mabayad sa katuisyon niya. Pwede ko kasulod sir, ang iban sini iya. Mambal nga may ID ka dira ma'am. No? May dokumento ka dira nga pamatud-an naton nga bata mo si Warlito tumong banwa. Yabi palang tawa kami para nga papanugutan ka namon sulod. Or kung mag-iban-iban na dira sila ibanwa, ginahambalan niya sa gwardya, ti pwede mo siya teksan, pwede mo siya tawagan, yari ka diri sa gate. Kag kung pwede, kantuan niya ka diri. Do mga kasubong sinabala. Pero sandig sa pagpahayag sa kapulisan, nga dugin pasunod lang kuno nila kay nabuutan sila. Kaya ang rason kuno banwa nga mahatag sang iya sining alawan sa iya sining nubya. Ti pwede bala ina? Amo bala sina kahapos kag nagadepende gali sa physical appearance sa isa katawo? Kung ako abi, for example lang niya Maninoy, Bumbumel, sa mga tagpalamatita, example lang niya, kung ako abi, may nubya sa bulutuan nga diri lang sa lapit sa stasyon. Oh, hindi na ako magamba kung sino pa na example. Ako na lang. Okay, total example mo lang nimo. Kung ako abi, may nubya / uyab. Nag-eskwela diri lang malapit diri sa stasyon. Bakadto ako to sa main entrance. Pagkadto ko to sa main entrance, hamalong ko biyang gwardya nga, chef, pwede ka sulod? Mahatag lang ko tani isang allowance ni Jerla. Bao Jerla. Jerla ko na abi ang ngalan sang uyab ko. Mahatag lang ko sang allowance ni Jerla. Do you think pasudlon ako dali-dali sang gwardya? Ang gibasihan ko nila, tumabuot nga tsura mo. Medyo ko pukos-pukos gamay bibong buumel. Sir, mayong hapon, pwede ka sulod, sir, kay madulong ko tani ka allowance ni Jerla bala sang akon nga uyab. Do mabuot man tsura ko, sir. Oh. Pwede bala ina sa aton sini nga mga kabumbo? Oh? Amo bala sina kahapos in terms sang pagpasiguro sang seguridad sang isa iya ka bulutuan nga gamiton ang rason nga madulong lang sang alawan sang iya nga nubya. Ang iban sinigani ginikana nagadulong sang allowance. Ma'am, pwede mo matawagan bata mo? Pagkatua lang di? Okay, bala mo ma'am, hindi kami pwede ka pasulod. Amo ng palisi sang amon sini nga eskwelahan diri, universidad or whatsoever. Kag kung may mga dalada, ma'am, pwede mo mabuksan, sir, pwede tamali mo sini nga bag. Oh. Di bisan bubo pa ni nila bag ko, magkalahulog ro diti cash no? Wala ba tayo, may iba niyang ginabutang din Ninoy? Di ba? Bala mo na. Anyway, sa aton sinima kabumbo, ang punto dire is banwa, hindi amo sina kadali. Magluwas lang! Magluwas lang! Kung kilala ni Soylo
ang gwardya. Oh. Kung kilala mo iya ang gwardya sa aton sinima kuturan, sa bisan diin man siguro posible ini nga matabo. Posible ini matabo. Ti granting for the sake of discussion nga naganubiyahanay si Soylo kag si Christine sa sulod sang 3 ka tuig, ti most probably makapila naman kabes nga magpadulong guro dira si Soylo iya sa may Guimaras State University, nakasulod, nakita nga nagadulong-dulong, no? Kag siguro familiar na at the same time nakilala naman guro sa mga gwardya dira ining si Soylo Sirinyo, ti way man sila guro maghuna-una nga amo na to galing plano si niya. Sa aton sini matag palamati. Kay kabudlay pinsaron nga bangod nga mabuot ang itsura, madulong sang allowance, kasimple nga mga whereas panugutan sa iya makasulod dayon. Hindi lang kay kaisa kundi kadua ka bes. Kay as per information ta alas 12 kuno nagsulod to siya. No? Tapos nagwa siya. Tapos mga before 2 o'clock or 2 o'clock pasado alas 2 nagbalik naman to siya. Kag dito na nagluntad ang pagpangluthang. No wonder sa aton sini nga mga kabombo, no? Hindi konti kay amo na kadlagan sa paminsaro kumusling ko nga way taman ginapamangkot. Waay ta pa mapamangkot sa bahin karon iya sang Buena Vista PNP and the Guimaras Provincial Police Office kung ano ang salabton sang gwardya abi sa Guimaras State University, pero do sila na yan mismo ang naghahambal nga niya. Stricto na sila, nagresponde sila, nagbulig sila ni nagdakop, so on and so forth. No? Sa aton sila makabumbo. Tiway pagani ka pamangkot sa nga mo sila do, ang pulisya mismo do sila pa yang defensive. Sa mga gwardya sa Guimaras State University, mga kauturan. Why kita iya singsiling nga may mga ginaplastar nga parang ipatuto nato ng tanan nga kasalanan, but may ara sang accountability sinadira ang mga security guard on duty, no? Sa natabo sinibanwa nga pagpangluthang, kay ti daw hindi naton mangpan kag do hindi naton ma-picture out, magluwas lang kay natabo na nga may isa iya katawo nga danlog pa sa takway nga nakasulod sa ginapahayag, no? Tuman ka strikto nga makasulod ikaw sa isa ka universidad such as like Guimaras State University, nakasulod saya kag didto iya ginhimo ang pagpangluthang. 44 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na Banwa, LTFRB6 nagpanugyan sa mga driver kag mga operator nga wala makapakonsolidate nga dapat ipakonsolidate na nilang ila sining masalakyan kay man strikto na sinikuno nilang dakpanay sa pagtakop sang bulan sang Enero. Balikan naton ini matapos sa bilang kaimportante nga mga panumdumoras. Yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova.
Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, Lapaz Batchoy. Ang Iloilo. Bomboradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Hambal ganisang kilala ko Bombocham. Sa tuanay ti mapatihan pa kag daw kinahanglan pa iya or mamabanaton makonsiderar nga madulong ka sang alawan sa imo sining nubya sa imo sini nga uyab in person. Pero subong iya may mga ano na mo, may mga load wallet na di na bombomel. Mambal kabi nga mambal tubing imo sini nga miga nga han, bawhan. Oo. Han wala na ko di han allowance. Oh, ti mabalos ka man nga okay han wala problema, i-send ko lang dira. Oh. Tiki may mga e-wallet na mo. Oh, kadamo lang sang mga e-wallet subong. Di rasunan ka lang imo nga madulong ka sang alawan sa imo sini nga nubyado. Sa subong nga mga panyimpo sa aton sini makuturan di pati ka man iya kag bangod ka do nagapaluoy-luoy kag mabuot ang imo sini nga tsura. Pati ka man imo dayon. No, sa aton sini nga mga kabumbo. 48 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Aryo sa mga driver kag sa mga operator nga wala pa makapa-consolidate. Tidakpon gid kamuya pagtakop sang Enero suno pa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 6. Grabe ka strikto ang LTFRB no sa aton sini mga kabumbo para lamang iya nga mapatuman kag mapasigurado nga wala na sang hindi consolidated nga mga salakyan pero sa overloading hindi sila makapanakop kay kulang sila sa tawo. daw crossover ni Anthony Edwards ba? What a mob. Oh. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Oh, do budlay man na patiano mas stricto sila pandakop sa mga hindi consolidated para lang mga maduso ang Public Utility Vehicle Modernization Program kag mapasigurado ang ila sini nga ginaduso nga programa pero sa mga overloading nga nagakos ang trahedya sa dalanon hindi sila yung makapangdakop. Hindi sila istrikto nga makapangdakop kay kulang sila sa tawo. Bombo Lindsay sa report na please come in. As a parting message, Bombo Cham, sang aton nga Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 spokesperson, Attorney Salvador Jun Altura, iyaging pahayag syempre sa aton nga mga drivers and operators na hindi consolidated, bangon na tias na lamang sila Bombo Cham sa January 31, 2024, kag hindi na sila yung makabiyahe, base na sa regulations mismo sa Land Transportation Office, kag sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, apisa kuno nga mabugat man nga batunon pero ti kinahanglan gini
atubangon sa aton nga mga drivers and operators ang consequences nga bangod hindi sila magpa-consolidated may ara sa nga consequence gid nga pag atubangon sila kag ti gapati man siya bangod kati wala sila gani kuno nakapa-consolidate ang ini mga drivers kag operators preparado na ni sila kay ti dugay man nga ginhatagan sila sa kay gayunan ginbuksan sa tanan nga mga PUV naton or public utility vehicles ang ining modernization program ang ining consolidation pero ti ginpili sa gihapon sa aton nga mga operators kag drivers nga hindi ya magpa-consolidate samtang ati wala pa sa direktiba Bongbong Cham ang aton nga Supreme Court bino with a temporary restraining order nga ti luyag man kung tani balas ang iban nga mga transport groups nga nagapamatok sa sining modernization program hindi pa pwede nga tiun katon ang ining modernization program ang implementasyon sa sining modernization program kundi sa bahin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga magapadayon sa liya sa pag-implementar sa nga PUVMP. Sunod diri sa iya kabay pa nga preparado ang ining mga drivers and operators nga magpangita kuno sang iban nga palangabuyan pagkatapos ang January 2024. Yari bala to papatiyan ang pagpahayag ni Attorney Salvador Jun Altura, ang spokesperson sa LTFRB Region 6. Okay, siguro as a parting message sa aton mga operators and drivers nga nagagamit sang hindi consolidated nga traditional jeeps. Sandig sa naga-existir nga regulasyon na ginpapanaog sang Department of Transportation kag LTFRB nabalaan naman na ninyo nga hasta lang kamo sa katapusan sang bulan nga sang Enero nga magsigi biyahe. So ginaayo namon nga mabugat man na siguro sa inyo nga batunon dapat tubangon ninyo ang konsekwensya sa inyo desisyon nga hindi mag-intra sa modernization program. Ang imbitasyon nga mag-intra sa modernization program bukas ina sa tanan kag dugay na ina ang imbitasyon na sa babaw sang lamisa. Kung hasta sa subong wala ninyo na ginkuha kag may mga konsekwensya ina ako nagapati nga preparado kamo magbaton sina. Pero that being said kami iya sa naga-implementar sa mga regulasyon naga-obserbar man kami sa nagakadapat nga obrahon. Lakip na sila kung may mga desisyon ng aton mga korte nga dumili sa aton nga mag-implementar sang mga regulasyon. May kantanan sa nabalaan naton nga mga pending nga kaso nga gin-file sa mga anti-modernization group sa Supreme Court. So pero samtang nga wala na sang nagagwa nga direktiba TRO man or injunction o kung wala masing desisyon padayon naton nga hugot kag persistente nga implementar ang aton regulasyon. So kabay pa nga preparado na kamo nga pangita sang iban nga palangabuhian pagtapos sang bulan sang Enero 2024. Ina para sa aton mga drivers kag operators sa mga traditional jeeps nga wala naka-consolidate. Si Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 spokesperson, Attorney Salvador Jun Altura. Daw do iniwan sa ere ang mga operator kag mga driver nga hindi iya kasarang magpa-consolidate. Abi ko aday kung nagpromisa sila diri nga gaan nila sang livelihood program ining mga wala sang ang hindi makasara nga magpa-consolidate tapos subong ginapanugyanan na lang sila nga pangita sang panibago nga trabaho palangabuhian mo mulinse. Actually may mga government agencies man kuno Bongbong Cham nga nagatanyag sang bulig livelihood kag assistance with regards sabi no sa sa training nila ara ang TESDA kag ara man ang Department of Labor and Employment o galing syempre hindi man tanan Bongbong nga mga unconsolidated nga mga drivers and operators maka-avail sa ni bangod nga may ara man sa gihapon sa assessment kag kinahanglan diri hindi sila ya parte or hindi sila ya membro sang 4Ps kag hindi man sila ya empleyado sang gobyerno Bongbong. Ato yang 2020 pa lang nagbayad na for consolidation
pero it turned out nga wala sila makonsolidate ano matabo to sa ilang bulets. Intra cooperative ina ako no bumbotsyam nga problema. So bali sulbaron ina isang kooperatiba. O, tapos to sa kooperatiba, to natudlo man nila sa LTFRB at yan ni tinudloan ay na lang ta. Pagamo sinido makakanta man niya ang mga driver kagang mga operator to yang nakabayad na pero ay makakonsolidate to makakanta man ni sila. Oh, di ba? Nakakapatong ina. Makakanta man sila sa muna bumbulens kung matabo. Ati amogid bombotsam kay ang di pa mangkot man ina kahapon kay Attorney Salvador June Altura natuhoy sa sanang mga miyembro bala nga tinagpag pa-consolidate niya kung tani naka-apply na nakabayad na pero ulihin na nato kay ban nga wala gali makapakonsolidate di sa sa iya intra cooperative na inakuno ang masulod sila ang kooperatiba kay bangod nga tinaptan sila sang effect sa effect ng LPTRP sang local public transport route plan naton dari rason nga tingipan dili hindi na ma-accommodate sa kooperatiba Bombotsam. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Body President number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Lindsay Bade. Ara na matamat na nga nagagwa no ang kolor sang kung ano man ang tinutuyo sini Public Utility Modernization Program mga kolor sa mga opisyal nato niya sa gobyerno ngati sos ang ilalang niya gusto yang ilalang mga interes ang gusto nila nga bubudan ang interes niya sa iman bahala sila dahil kung madulaan kamo inyong trabaho kung mawadaan kamo plang abuyan. Ingagawon ko balita ni Bombosol Binyas inatong minor de edad bala nga ginatudlo nagluthang sa 12 anyos sining solterito sa Banwa sang Masen gimpasakaan niya sang kaso nga homicide apisar nga ti ang ginikanan sining lalaki or sining solterito naghambal nga accidental firing to ya now. Tapos ang pamilya sang 12 anyos nagambal nga why niya po silang akon sini nga po or akon sini nga bata. Now, paano siya na accidental firing? Maton gin natiro gid siya. Pero ti ang Maasin PNP nagpatigay na diri sang lihok pinagi sa pag-file sang kaso nga homicide. Bombosol sa report ta please kami. Bombotsam na pasakaan na sang kaso nga homicide ang 15 anyos nga minor de edad nga ginatudlo suspect sa pagpangtiro patay sa 12 anyos nga minor man sa diin una ginaligar nga ti isa ini ka aksidente nga accidental firing o kon aksidente bala nga natiruhan sang biktima ang kaugalingon sa ginhampangan ining armas luthang sa may barangay Dalusan Maasin Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Jose Nemias Pamplona ang officer in charge sa Maasin Municipal Police Station iya ginpahayag nga sang Webes pala nga adlaw iya ginpasaka nila ang kaso diri nga homicide batok sa 15 anyos nga suspect kag subong temporaryo nga yara sa ila paghinupot bangod sa gin-turnover ini nila sa Department of Social Welfare Development wala kuno sang detention facility nga ti mabutangan sinibala sa minor kay suno man kay Police Major Pamplona nga ti basi sa mga masunod nga semana kuhaon na ining minor para i-turn over iya sa Balay Dalangpan. Dugang pa niya nga ang ginabasihan nila subong sa pagpasaka sang kaso amo ang mga initial report nga nabato nila halin diri sa pag-conduct sang autopsy kag at the same time sa mga testimonya man sang mga witnesses. Subong ang mga ebidensya diri Bombotsam ang ara pa man sa prosecutor's office para madeterminar kung bala may probable cause para ti ma-file na ining kaso sa may korte. Sa subong wala pa man nakagwa ang resulta iya sang paraffin test kung kay sino manggid ining pulbura nagalin ining pulbura Bombotsam either sa biktima o kon sa suspect. Sa dugang pahayag kung sa diin may presensya sang gunpowder nitrate. Yes, Bombotsam. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Police Major Jose Nemias Pamplona. Napal nato ng kaso homicide against sa minor na suspect. Isubong na-turnover na sa DSWD pero ang DSWD nag-manifest man nga wala sila sa detention facilities so temporarily diyan na yung nila ginhatag sa amon nga ginabantayan namon
But so far, basta this Monday, akong Thursday, basta may plano na sila commit sa may dalang fan. So, wala din ako ka-certain kung exact mo pala din ang fan na ito. Base sa paraffin test nga ginkandak sa ila, sir, ang nag-positive diri, sir, amo ining 15 years old, sir? So far, wala pa siyang result sa paraffin test. So, ang ginbasihan na natin nag-file is initial report sa nag-conduct sa autopsy sa mga testimony, sa mga witnesses. So, follow through na ang mga other examination nga yatag natin sa fiscal. So, party, ara pa man sa prosecutor's office para ma-determine sa prosecutor kung may probable cause man para ma-file ang Bombotsam subong nga adlaw probably dalo suno kay Police Major Pamplona nga dalo na ining bangkay sa sining 12 anyos nga minor sa ilang nga balay o sa buwas man nga adlaw. Pero as per information iya sa armas lupha nga gingamit diri Bombotsam wala man sa gihapon ma-recover. All right. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kay Bombo Marisol Biñas amo na nga nagpasaka sa nga kaso, no? Sa aton sinima ka Bombo kay do subong lang kuya nakasalapo sa accidental firing pero ang pusel hindi makita kung sa diin. Di bla. Sa aton sinimatag palamati. Anyways, dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa iban Sinima News and Public Affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 14 to 20, 2024. Ang mga ambahanon ng kalabanan halin sa past millennium will continue to rule sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo together with a retro band sa concert at the Plaza, exclusively yours sa Sabado, January 20, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag iban pa ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 21, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan ni kita sang kaisog kag kabakod agud pa nga tubango na mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization.
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital.
Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician. Ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country.
Paradyo Bombo! Hello, mayad nga hapon gid sa inyo tanan, mga kabombo. This is Tita Regine sa Manami. Beautiful nga adlaw sa Sabado, beautiful weekend. Din ka masubong, kumusta ka mo dira? Welcome sa kahapon lamang program, and because it's a Saturday, of course, mag-istorya kita sa aton nga winner, and ari na diri siya, face to face kami today. Si Black Widow. Hindi ko lang pag-i-mention ang iyang place. Kaya bali, hindi ko lang ko na pag-i-mention because for sure, kilalang kilala gid siya sa ilang lugar. But if there are those nga nagapamati, though I have a strong feeling ma-associate gid siguro sa iya if they know their story. But anyway, I'm so glad and I'm so happy that we are again together sa sining nga hapon. Syempre, balantayan ang aton nga pag-announce sa aton nga winner later on, our new winner for this week. Nga magadaog man sang 1,000 pesos nga cash kaangay sang paulion nga cash prize sang aton diri sa mga bisita, si Black Widow. Gani kung sino man nina sa tanan naton nga mga letter senders for this week. Good luck, good luck, good luck, gid. Prepare to face me this coming Saturday. Or i-announce ko kung saan ka mo ma-interview, kung saan ko ikaw ma-interview, sino man nina ang aton nga lucky winner for this week. Because of course, kabalo naman ka mo, the streets would be very busy and because ang dinagyang celebration highlights na kita, no? Sa 26, 27, 28. Anyway, ma-announce ako ron winner and later on, mahatag ako instructions kung saan ako pakadoon diri ang aton nga winner for the interview. For the meantime, sa mga nag-plastar na nga may much time para nga magsulat, mag-share sa ilang mga stories, liog na lang, take your time, and email dayon sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mayong hapon gid sa inyo. This is Tita Regine on a Saturday, the 20th of January. Ari na ato ng bahanon para sa inyo tanan from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gataslao nagikan sa Bombo Music Festival, Someday When I Am King. Good afternoon and welcome. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom will call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the
Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Someday. When I am queen, di ko pa rin mag-king because girl ako. Anyway, Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao. Welcome again mga kabombo. Ulap na nakikita sa kahapon lamang program. Today's edition, Saturday, may ara kita nga pag-interviewon si Black Widow. Kag-ari na siya sa aton diri nga kilid. So, gina-welcome gid naton siya. Good afternoon gid sa imo, Black Widow. Okay, mayo na. Are you comfortable? Okay ka dira? Okay na. Sige. Istoryahan ta ha, ang mga istorya nga share diri sa aton. Nagpadala ikaw part 1 and part 2 of your stories. May pila akong akwaon. Nagikan sa part 1. Although ang winning letter mo was the part 2. Sa diin gani ikaw nagdako Sa Mindanao, pila ka mo ka mag-utod? baliduha lang gid kami mag-utod Poroger. Okay. Bali dito ka mo ginbata? Oo, dito kami din bata. Wow, tubong Mindanao. So ano ang inyo nga pala nga buhian dito sa Mindanao? Bali, may farm man, tapos si tatay, kaya daw mekaniko bala siya, tinag-anong sa rice mill. Okay. Kaya mo na amo na pangabuhian gid. Sige. Di ka mo dito sa may Mindanao? Sa South Cotabato. South Cotabato. Kumusta man ang sitwasyon sa peace and order dito sa Mindanao? In particular, sa inyong lugar? As of now, okay na siya, Tita Regine. Before? Sang ato pa ka mo itong nagapangabuhi? Before, doon ang sugod man lang ang gamo pag 1972. Daw grade 4 ako ba lang. Okay. Pero mostly sa may ano na siya, sa may northern part man, North Cotabato, Sultan Kudarat. So hindi gid sa inyong lugar? Hindi gid sa amon. So ano nang epekto ni pero makita mo mabatyagan mo no may may mabatian ka nagasinigabong, nagalinupok, tapos kung kaisa may mga gulpi lang daw fireworks. Yung makita ikaw kay gali nagailinaway na tuya on that certain part nga lugar. So anong nangin epekto sinisang pag-ilinaway dito malapit sa inyong lugar, sa imo? Bali kay ako malang isa, pero may bala daw, wala man ko kahampang. Amo na gisa may time gid nga isa lang ko, makadto ko sa school, pero wala na siya klase. Mabatian ko gid dito, kay lapit man lang sa balay. Mabatian ko ang sinigabong, daw daguo bala. Layo, pero kadamo idya. I see. Daw nakulbaan ako hiling ko magira abi ano na lang. Makalabot diri sa amon. So mo nang gasulod sa isip mo. Like Paano? ano kalayo from your place? Layo. Like from here, sa city, mga uton, mga amuna? Daw mas layo pagit. Kay daw okay. North Cotabato sila. So makita mo mga ano na lang, daw flares na lang, ang mga nagalinupok na lang, daw gamay na lang no, nga hunisang lupok ang imo nga mga mabatian. But yet, ginakulbaan ikaw, kaya nagasulod sa isip mo, what if magkadto na di, basi boss na rin na iyon ang ilinaway. Doon mo ba nagasulod sa isip mo? Prepare ko kung ano himuon, paano kung ari na sila. Maano na lang ko. Ano na lang kami. Paano. Okay. You said, ikaw lang manisad. Yan yung sister mo, how? Duha kami, pero grade 6 ako. College na siya. Kay 3 years lang amo na gap. Pero 5-year-old siya. Na grade 1 na siya, kay dako siya bala. Okay. Damay lawas siya kontra sa akon.
So grade 6 ka, college na siya. Oo, college siya din siya sa Iloilo. So ikaw to yan nabiling ka sa Mindanao. Oo. So ano na yung mga kakugmat ni kagkakulba ang imo nga experience samtang nag-eskwela ikaw dito sa Mindanao? Bali dito na sa piyak nga barangay kami naghalin. Dako nga barangay na doon mga 1,792 hectares na nga barangay. May sakop siya nga bukid. Tapos, may threat na bala nga anytime masulong sila ang mga rebelde. Okay. Daw wala na sila may ginapasin o bala daw. Basta daw may ginapaabot na lang gid kami nga alert kami, red alert. Di, sang grade 4 kami, amo to, one time to, nag-ara na daw. Ara na daw ang mga Muslims, ang mga rebelde. So ano iniaway mga Muslims kag mga Kristiyano? Oo, daw mo na. Christians kag Muslims na sa una. Military na and then mga rebelde? Oo, or military. mga civilians? Military. Okay. Pero waling affected gid ang civilians kaya daw ang mga ginaano nila bala ginapamatay sa time na to. Mga civilians. Tigay damo na kami nabalitaan nga ginasulong ang mga schools kag ginapatay ang mga teachers dito lapit sa mga war zone gid bala tuon. Ti amo to nga time na kinagula kami grade 4 ko sa to. Pati among kakulba ara na daw kiwa kami sa amon nga bag kamag dinalagan kami pagwa sa amon nga room pero gihinibi kami wala ko kabalo kundi kami makadto. Gusto lang namon makapalayo sa school. Okay. Kay basi bala mabtan kami, sunugon kami o patyon kami. Pero wala na ako kapansin nga sa ako nga teacher kundi kadto. Ay tuod ka. Oo, may lang gani kay pasugat ko ni nanay. Amo to nakapuli ko, pasugat ako sa bike. Wala man sa lakyan sa una mo, bike pan man lang. So may mga episodes nga amo sina ang nagakatabo dito sa inyo sa eskwelahan. May mga baton ka mga balita nga kuno ara na gid. So nagakinagula man kamo and nagapala uli kamo. Nga alang-alang. Oo, mga aga to natabo mo kay mayo lang yang mga lapit balay, mga dalang sila sa pero ang mga layo balay para sa amon mga 1 kilometer. Amon nahadlukan kami dahil magpuli kay basi masugata namon isip namon balaw. Di kina-allow ka mo nga magpauli sa mga teachers? Oo, sa tuwa mga time wala man sugat-sugat sang una. Sa Mindanao. Gapuli man lang kami mo. Pero gusunod sa isip mo what if masugata mo gid, no? Oo, kay ano mo, basta Christian ka, mabalaan nila, patsyong kag nila yan. Sa una. Kaya doon mo na nakatanong mo na sa pinsar, bala namon. Pero may nagabot gid man nga tikon nga natabo ang amo sina sa eskwelahan nyo? Wala sila nagtakasolong sa amon eskwelahan, pero sa amon nga barangay, sa nabukid gid nga park, dito. Kaya pa nga tikon, mga 300 ko na sila kakabilog. Ay, wow. Hanggang sakay sila sa kabayo. Okay. Tapos, pamatay nila dito ang mga civilians namon sa may banda higad sa pero hindi pa na iya sa lugar nyo? Iya, sakop na. Sakop na sa barangay nga na. So, dinaanak ka muna ga-reside sa ina nga barangay? Oo. Okay. Pero, balik kami sa punta, kami gawa mo. Tapos, ang baryo gid sa tunga. Ang natabuan to, sa unhan pag ito sa mahigad bukid. I see. Pero ito nga, yes? Damo gid aga istorya sa higad bukid, madulaan bala tribe. Na indigenous ka. So, mayo lang, kay wala makadiretso sa lugar niyo to? Wala, amo tong napreparahan namon kung magdiretso sila. Amo tong nagbakwit kami. Preparado ka mo? Oo, si tatay lang. Ano nga preparasyon ang ginhimo ni tatay nyo? Gina-ready niya yung mga pusil kasi ang time na to damo na pusil niya. Nga, damo siya pusilaw? May, ano siya, may 38, may 45, 2 kagaran. Tapos may Thompson pa na sa. Wow. Anong obras ng father niyo? May mga pusil siya? Dati, kuha na siya ng ex-army bala sa mga US. Pero balikan di-charge na sila ni President Ruas. Kaya 2 years na sila sa Okinawa, Japan. Nag-back to civilian na sila pagbalik nila diri. Ang nag-driver siya sa Manila. Taxi. I see. Nang uli, nag-driver mo siya sa Mindanao. Dito silang kita na yung nanay. Kaya baliday nanay, before pasang giyera, dito na sila. Siya Siya daw nagdayo lang to si tatay, pero may mga parinti mo siya dito. So, mga ano ni sila? Hindi sila pure Ilonggos? Si tatay, Ilonggo git. Kaya daw ang Coronadal City,
city na subong is Ilonggo gina siya da, majority. Kalabanan gid, no? May mga Ilocano man damo, Litenyo, Cebuano, pero ga Ilonggo sila kay may Bombo Radio to mga Ilonggo man. Gani. Pero amo tong tiyempo daw uso man gilit tong fake news, no? May Anong fake inyong news na. ginahimo? Ano nga mga fake news ang inyong nabaton? Ara na ang Muslim daw masulong na. Ang mga tao gabakwit ano sila sang karusa ginapasakay nila tong ilang mga family dito. Pag nagalakat sa lugar ba lang nga safe nga wala bukid. Okay. Piyak ng barangay. Matarintin. Oo. At tagdis oras ang gabi, no? Do ginakibang ka mo, way ka mo tulog, tapos way ka mo kabalo kung ano tong abtan nyo, panghakot ka mo. Pati after nga nabalaan yung fake news, gabalik man ka mo? Oo, gabalik kami kay wala man. Gapuli naman kami. Ay, makapoy man, no? Oo. Pero ano nga kulba ang ginbilin sini sa imo? Grabe gid kulba kay may time gid jaga damgo ko. Nga gabirahay kami sa sa portahan sang Muslim daw. Maabriya na gid daw. Tapos ginasira ko man agaway kami sa portahan, masulod siya. Gadi damgo lang. Pero may damgo amo na. May mga nightmares na ikaw. And then si tatay mo may mga granada? Oo, ginaprepare niya. Ang puti niya, gimbakal niya siguro ko. 2 ka granada to nakita ko. Dabilog. Oo. Ang isa daw kakao. Grabe kulba mo kung makita mo ang granada, no? Nga ahaw? Kinabalaan ko nga kung mahukas ng pin niya, malupok na siya. Mahusa agad, no? Mahusa agad. So, imagine mo, what if mahukas ang pin? O mahukas ang pin, kang mahulog sa iya, ng lawas, kag ara ako, duwagi kami patay, do kalain na gina ko panumdukan. Daw ginakugmat ka na gidgali. Daw napasiplatan na pami ng granada, yung do kabilog. Kaya wala ka bulag sa lawas, sabi, arde sa iya hawak. But, luckily, daw wala man na tiyempohan nga accidentally na hulog ang granada or nakakasang pin? Wala man, ginano yung siguro, safety man siguro, situit niya man siguro, ano gitya. So, bisan sa sulod lang sa balay niyo si tatay niyo, armed gid siya with matching granada? Bisan magtulog siya, agad? After sang attack, amot magtulog siya, ginahukas siguro, pero kung nag-ara-araan siya, aragit sa lawas niya, ang 2 ka granada. Is it true nga gina-training ikaw ni tatay mo nga magkapot-pusil? Garanto primero. 9.5 kilos na daan ang garanti. First year high school ko sa Tomo. Tuduan niya ko paano magpalupok. Din isite. Ito na ano man naman ang Tuduan niya ko lubi ato. Isa ka baragubay. May target. Yung target niya. Tapos tuduan niya ko kundi tulo kundi i-aim. Pero wala siya kabalo, particle ba ako. Huwag ka pabalo sa iya, nakulbaan ka. Wala siya pabalo. Wala siya kabalo. Napati ko lang siya. Okay. Ginapati mo siya, pero grabe, kordam mo gali ito. Pero so may na-learn mo ang magpalupok? Oo. Until now, kabalo ka pa? Ay, kabalo pa ako. So iniya, wala niya na-experience ang imong sister? Kaya wala to siya ya? Oo, din siya sa Iloilo na siya, nursing na siya. So ikaw lang ya ang gin-train, kag ikaw lang ya ang na-expose sa sining mga scenarios? Ako lang din. Okay. So kabalo man ni si tatay mo nga in real life, grabe imo kulba sa mga armas kag lupo? Wala siya, wala ko kapanugid. Nga how? Buta kay do ano ko ng brand, di ko manugid. Do wala ko kapanugid. So ga-pretend ka nga maisog ka? Ga-pretend lang ko. Nga way ka nakulbaan? Oo, ayang balya, wala ta bata ang lalaki, wala ka utod ng lalaki. Dapat ka balo ko gid magpalupok kay in case of emergency. Tingnan to doay man ko paano mag-argas ng bala, paano mga safety pin, paano pila ka bilog nga bala. Sa 45 pa 38 kaya dumagaan mala na sila ya. Okay. So terrible gali si tatay mo, no? As in, do ka forward man sa iya nga pag-think. Kag bisan babae, ikaw gin-train niya gid ikaw kay ti just in case. Way ka mo tuod ka balo, di ba? Anytime may mga naga-atake. May mga naga-erninaway nga mga Muslims kag mga Christians. Paano ka mo nga nakasaylo diri sa syudad sang Iloilo? Ano Tita Regine? Paano nga nakasaylo ka mo diri sa syudad sang Iloilo? Ako. Ikaw lang, ang parents mo wala yan sa upo diri.
Bali, sa mag-uto din nanay, 8 sila. Ti ang nakatapos, isa lang. Isa lang ang naka-college siya, ilang agot nila midwifery sa may Davao siya nag-graduate. Nakaubra din siya sa Iloilo. Bali, may agency siya. Okay. Sa mga hospital, titito. Kayo wala ko to ka-teach mo. Kay daw early marriage ko nga daan, tapos nag-eskwela ko. Wala sang bakante sa teacher. So tapos ikaw sa kurso ng pagka-maestra. Secondary education ko eh. So because of work, kun nga ang nakasaylo ka diri sa syudad sang Iloilo. Kay kay auntie na nawag, auntie maubra ko, hambal niya. Kaya mo? Hambal ko, oo Mo to kay ayawan ako pa ranking nito mga 4 years, 5 years. Wa ko kasulod. Okay. So sana saylo ka di wala nagupod ang nanay kag tatay mo, ikaw lang. Balik ari naman day nanay kay tatay day na bakasyon sila bali. Permi na sila diri mo bakadto. Bakasyon lang. Gabalik sila yagyapon sa Mindanao. So ang ulihin na transfer naman sila di sa may Antique. So nagpuli man sila for good. Diri Wala, sa diri na lang, diri na patay si tatay sa ospital nga ginobrahan ko. So wala na kamo kabalik to sa Mindanao. Wala na. Okay. Bali daw diri na kami tantanan hasta ang magulang ko diri na. Na kamo, nag-ulop danay na kamo sang imong sister. So sa nagkadto ka di sa Iloilo para nga magtrabaho, married ka na? Married na ko. Ang napamana mo ng taga Ilonggo. Mindanao or Ilonggo? Ilonggo man taga Mindanao, gibilin ko to siya sa amon, ginag-ubra ko di. Kay ubra bigyan na lagas ko. And then paano nga nakakadto man di siya? Subong updanay na kamo di? Wala, napatay na siya, bali doon nga buhay ako, di ako lang isa bala. To kapuli-puli ka lang to sa family mo. May bata ka mo? Dala ko man di ang 3 sadto. Okay. Pila ka bilog kabataan nyo? 3. Pero ang isa, ang agot dito na siya sa Mindanao. Until now, dito siya sa Mindanao? May bana naman. Okay. So, kay diri ang imo work, gapuli-puli ka lang to sa husband mo. Siya wala gid dyan nag-upo diri sa imo. Bali daw ako nagbulag sa iya mo. Nagbulag because ng work? Because ng work. And then, so may mga times yung ikaw lang ang nagkakadto man to sa iya or may mga times yung siya man ang nagkakadto diri sa imo? Pag masakit sa bata namon, amo man lang to nagkadto siya di. Okay. So paano ang inyong pangabuhi diri? Saan diri na kamo sa syudad? Bali sa sweldo lang yan sa may private hospital. Tapos ang wala na. Ano yung trabaho sa imo nga magulang mo? Nurse. Sa sagwa siya. Ato siya sa abroad, may family naman? Pero ariyan siya subong. Okay. Na for good naman siya di. So di ini natabo nga one time naalanganing inyo nga lolo kag dito siya nagtulog sa inyo balay sa Mindanao pa ni or diri na sa Mindanao, grade 1 kami sa mo. Okay, so rehi kami. Anong natabo? Grade 4 ang magulang ko. Ara pang magulang mo to. Okay, grade 4 pa siya mo, grade 6. Ako kag wala na to magulang ko mo. Bali na alangan si lolo kadto sa amon, kay layo ang amon nga uma mo ang lupa niya. Bali hindi man kasulod dito nga salakyan. Di daw lang man palakton siya. Bala kami mga dala siya frutas. Mga jackfruit nga lagko, dala niya. Di one time to, dito siya nagabihan. Tigi pa niya po namin siya namon. Kag, yung istorya sa lang tatay. Tapos kay ang pusil sa to ni tatay, natandaan ko, ang di 20 na bala, Tita Regine, laba na siya. Ang balay siya na, daw isa lang na siya kabilog. Nga daw uso-uso bala, nga ang balini siya 20 kabilog. Okay. Do dako na siyang balaya. Bali amo to ginapasaan na ya pero minita tayo wala may wala nagabulag sa balawas ang di 20 ya. Pero one time to butang niya sa lamisa. Kay mangihi siya. Ti ara si lolo. Mo taging pitek ni lolo. Abi ni lolo mo wala balahaw? Balya wala. Abi ko wala bala, naglupok. So sa diin ka mo nakapwesto amo to nga time nga napitik sang lolo nyo ang Kay bali ang balay namon, babadalom, bali ang ginsalog sa to ni tatay kawayan pa lang.
nagsaka na kami ni Manang, ang magulang ko yung nagagansilyo, ako yung gatuon. Kay sa una, wala man lamisa mo, baol. Yeah. Okay. Baol gid sa una nga kahoy. Dito ko gintungtong mga notebook ko, tapos mga libro ko, nabasa ko, lapit sa may bintana. Ti, sang nagabasa na ko, bago lang ako umpisa, ay hamba ko, nahadlok ako. May bintana gali, basi may aswang, basi ko uto niya ko ni karon. Hambal ko, naghalin ko. Gimpang ako itong mga libro ko, kang notebook, dito sa may baol, naghalin ko sa salog. Pagindala ko man ang suga, kaysa una wala electric mo. Kinky. Tay pag nakapungko na kami sa magulang, nakapungko na lang ko to, may naglupok. Paglupok, daw nang batian naman daw may balinis bala, ang sin, daw naghuni, nga daw naigo siya, ang atop. Wala pa man kisami ang atop naman sa una. Tapos si nanay, kag si tatay, nagadalagan, nagsaka sa danan, gagutok sila sa pertahan nga duwa. Kay siguro kulbaan sila kung naigo kami. Tingin tawag ako ning bing nga baling na sa amon. Ano tay? Amo to dali sa tayin tanaw. Kung diin na igo. Diin ang igo sang bala. Pang yung kami pang kopaan ni Mayo ni wala ka muna ang baling la. Nantaw dito gid sa ginhalinan ko sa may baol. Oh my God. So ano minutos lang, segundos lang nga nakasaylo ikaw sa salog? Seconds lang siguro. Oh my God. So ginaanghilan kagidya mo to nga time. Tani ang ubos sa lawas, ang 20 to kabalinis, di 20 to ang daan mo. Daw shotgun at tsura ya. Pero ordinary lang sa una nga pusil. So ano man ang nagsulod sa isip mo nga magsaylo ka sa lugar? Ang maradoko yung mangguro ako, halin sa una, nadukan ako sang aswang. Hamal kayo may bintana, dari o. Wala ko man ginsarado, basi ikuot ako sang aswang. Mahalin ko bala. Hindi ko di. So ginsalbar ikaw, sang kahadlok mo sa aswang, in short. Salamat sa aswang. Pero sigurado gid dyan, no? Kung wala ka nakasaylo, maigo ka gid to ya. Kay tisa nakita nyo ang bala, didto gid mismo sa lugar nga ginhalinan mo. Oo, dito sa ginpungkuan ko sa buli ko gid sa ginapungkuan ko gid dito gid na ang So igo-igo ka gid kun tani. Oo, boss sumita na ang 20 ka balinis eh. Ara man ang si lolo mo dira ayon. Kita man kung diin ka mo nagapwesto. Wala, kaysa una di bala wala kuryente, suga lang, na mitsa. Kita mo kami krudo sa una, tay lang na yan ginasulod sa may tanduay bilang botelya, butang sa kamisita. Wala siya kabalo kung diin ka mo. Oo, tapos basi na manol siya or nabuki-buki lang siya bot lang. Agin pitek kaya kay wala. So madulom sa iya nga ginahamtangan sa pitek niya to. Suga lang man nga isa ka bilog mo. Daw krudo ang ginagatong. Sa dalom siya or sa babaw man siya? Sa idalom siya. Okay. Di pagpitik ito kami sa babaw. Ato ka mo sa babaw. Sus, Ginoo ko. Amo nang ginahambal, no? Nga split seconds. Kag naluwas ikaw. Seconds lang. Seconds lang gidya. Taniway ka diri subong sa ato, no? Taniway kita nagatubangay diri ka nagistoryahanay kita. So anong feeling mo nga ti mo to nga tiyempo? Ay oh my God, dutayan ka na lang gid. Kulbaan man bal ko ba ubos tani ang balinis sa lawas ko ba? Kay balaan ko man nga 20 na kabilog ang balinis niya. Oo. Kag delikado na siya, no? Kay spread out na siya. Spread out na siya. Oo, ang karabanan do wala nagaka salbar, way nagaka-survive kay ti sa imo nga lawas. Dapat malapos man naguro sa lawas no kung hindi sa tulaan. Okay. So bangod sang aswang. That's why. Bangod sang aswang. Bangod sang gina-imagine mo nga may aswang. Kagamuto nga nasalbar ikaw. Sigurado gid kun tani nga kamatayon, no? Di man ko sa imo ha, paano mo gina-appreciate ang second life nga ginhatag sa imo? Ano, Tita Regine? Paano mo gina-appreciate ang second life nga ginhatag mo sa imo? Kaya very obvious gid to ya. Second life gid to ginhatag sa imo. Split seconds lang nga nakasaylo ikaw. Kung wala ka nang saylo, tani dedo gid ikaw. Dako gid pa salamat ko sa Ginoo bala nga amo na. Daw tanan lang wala pa ko napatay. Salamat din ako sa Lord. Okay. So amo to nga tiyempo, daw nabatyagan mo man, nag-sink in man sa isip mo. Kiti bata ka pa to, nag-sink in sa isip mo nga hala.
Kung tanin naigugid ko to yan, kung wala ako nakasaylo. So which means na second life na ning akon. Barko. Ang isip ko lang, may lang wala ko napatay, may lang nakahalin ko. Bago kay si tatay sa to daw, religious mo siya bala. Daw permiyon kami dala sa simbahan. Tama ko, Diyos ko, salamat. Ano ko lang na eh. Okay. So grade 1 ako sa tong. I see. So paano mo ginpaayo ang imo kabuhi sa paghatag kabilinggan sa second life nga ginhatag sa imo? Liog ko sa batsina sa ato nga pagpanumbalik mga kabombo. Balikan natin diri si Black Widow. Sa diligid lamang madugay. This is Tita Regine. Nag-interview kita sa iya bilang aton nga winner. Standby ka mo dira sa aton nga mga letter senders for this week after sa aton nga interview sa kay Black Widow syempre. Mag-a-announce kita bago natin nga winner to also win 1,000 pesos in cash. Sa aton nga pagbalik ang sabat ni Black Widow. Magapanabalik ang kahapon lamang program, kaupin si Tita Regine, pagkatapos lang sa pila kamay importante ng mga pahibalo. Ini si Mayor Jerry P. Treñas ang syudad sang Iloilo. Nagaagda sa inyo nga magsaksi sa Madinuagon nga Dinagyang Festival, January 12 to 28, 2024. Magbisita sa syudad sang Iloilo. Magsinadya sa Dinagyang. Kagululupod kita kay celebrar ang aton pagtuo, kultura, kag tradisyon. Halabira, viva, Senyor Santo Niño. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate na hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon. Ako lamang program balikan taman si Black Widow. So usually ang mga tao no nga ginaanghilan nga bala nga ara nagid sa ital-ital ang ilang kabuhi pero gintagaan pa another chance. So another life. Nasulod man sa isip mo nga basi kung may mission ka pa sa imong mga kabuhi. So paano mo ginpaayo ang imong kabuhi sa paghatag kabilinggan sa second life nga ginhatag sa imo? Grade 1 ako. Okay, go. Buot man ako mo. Kina-appreciate ko dito ang ginimo sang Ginoo sa ako, na ginuwas niya ako. Nangin mabuot man ako mga bata sang elementary. I see. Sa akong mga ginikanan. Okay. So, as of this time, may nabilin ka pa nga ginikanan? Si nanay na lang, 90-year-old. Ako nami, nabintahon. Ato siya sa magulang ko, Tita Rich. Sa abroad? Dari ang magulang ko. Ari man sa unahan lang namon. So, nakapauli na ang imong sister? Nakapauli siya. For good na siya daw. 5 years na. Okay. So, kamusta ikaw diri? Kamusta ang pagpangabuhi mo? Balibalo ka naman? Balo na. Pila na katuig? 2016. I see. Okay. Ang mga kabataan, kumusta? Ari man, ang duha, ari man. Ang duha ka lalaki. Ang isa ka babae, ato sa Mindanao. Dito siya naman na. Okay. So, may nagbalik ka dito sa Mindanao? Oo. May nangabuhi dito? Pero wala na ako kabakasyon to. Dugay na. Why ka na plano nga magbalik to? Why?
Dinami. Mabakasyon lang. Mindanao or Iloilo? Nami Iloilo. Wala. Nag-enjoy ka man sa imo nga pagpangabuhi dari sa syudad. Sa syudad ka? Or sa province? Sa province ng Subong isa I see. Okay. Di kamusta man so far ang iyong mga pagpangabuhi? Di diri ka gid nag-relocate ka gid because of your work. Are you still working until now? Wala na, Tita Regine. Ano na ko, retired na ako mga 1 year and a half na. So kumusta ang kabuhi? Sa pangabuhi sa isa ka retiree? Okay lang, tawhay. Doon na namian ka. Doon na namian ka. Anong ginakalingawan mo? Sa balay, paninlo, mamati sa KLP. Kaya magsulat sa KLP. Magsulat sa KLP. Oo, malun mo to mga neighbors mo, sulat man sila, ha? Oo, ginambalang ko. Ito sila. Okay. So, sinong kaupod mo subong sa mga pagpangabuhi? Ang ikaduha ko ng bata, kaya wala pa man siya asawa. I see. So, may ara pa yung nga bata mo, nga ara sa imo nga poder. Ikaw naman nakaliwat? Wala, Tita Regine. Wala na. Daw wala yung chance. Sa mga naagyan mo ini sa imo nga life, especially sa gin-grant sa imo nga second life, may ara ka mensahe, may ara ka inspirasyon, nga luyag may bilin sa aton yung matag palamati? About life? Ang ako lang mahambal, ang time bala, do i-ano mo gid sa imo family, kay hindi mo gid mabalaan ang kabuhi. Life is short mo. Si isa lang ka pisok, waon ka, ti dapat i-ano, spend mo gid sa imo family. Kay halimbawa para sa amon daw mas amo na ni amon edad, makahinumdum ka sang una sang gamay mo pa ba. Sayang ba sang panahon muna. Okay. You have any regrets nga ginpili mo nga magstay diri kag nabayaan mo ang imong husband dito sa Mindanao? Kisa may raman Tita Regine. Pero ginabaliwala ko na lang kay diri na malanggo. Diri na malang ako nga anong mo tanan. Ari man day si nanay, ari man day magulang ko. Mga bata. Okay. Hindi man ang issue na sa inyo nga duwa sang husband mo nga ti ari ka diri ato to siya? Wala man. Okay. Daw That's ako man good. din masunod. Ikaw ang reyna. Kung may hari, may alas pa. Ako ang hari. Well, anyway, nagapasalamat kita ko sa imo for sharing with us ang imong mga experiences, ang mga adventures mo dito sa Mindanao. And siguro by this time, do medyo, hagan-hagan na ang kinagamo dito. Or may ara pa sa gihapon, nga nagakalatabo as far as you know? Sa iban nga lugar, kay sa una wala to sila yung bomba mo. Ang military lang may harat. Subong ko, himo na sila yung bomba. Kapang tanong. Hindi mo lang mawalaan ba na. So nagatabo pa ina sa gihapon? Oo, may mga lugar pa nga mo na. Pagpuli ko to ganin, adlukan man ko, basi maglupok ang airplane, basi maglupok sa bus. Kay samo mo lang na ako. Kay hindi man all the time, may time lang, mang tanom lang sila bala bomba. So kag may mga pagpang-atake pa, no? Nga nagkakalatabo dito. Well, anyway, we are very happy nga ti naka-relocate ikaw diri kag so far daw okay man, no? Ang pagpangabuhi kag kabay nga ti ang imo to isa ka bata ang nakapamana or nakapangasawa to would also be safe. Thank you so much, Gid, sa imo. May luyag ikaw nga ibilin pa or may luyag ikaw nga tamyawon, Black Widow. Go ahead. Oo, Tita Regine, may aralan ko tayo tamyawon ang akong mga friendship. Si Ma'am Alma, si Sir Yuel, si Sir Yoni, si Ma'am RC, si Ma'am Jo, kag sa akong mga kabataan. Okay. Salamat kay Tita Regine. Salamat man. Wala ka wala ka man regrets nga ti wala mo nagamit ang imong mga kurso, wala ikaw ka-teach or all your life. Nga graduate ikaw sa pagka-maestra. Grabe. Grabe nga regrets. Okay. Galing ka wala ko mahimo kay slim bi ang chance ko gid na makatudlo to sa amon kay ang major ko bala. English major ko no. Pati wala bakante nito, high school abi. Diri nakaparanking ikaw o naka-try ka apply? Wala ako din naka-try kaya daw nahigot ni ko sa obra abi. Pero before naka-teach mo ko sa Antique minor subjects At sa least, midwifery.
may experience ikaw kag nagamit mong imong nga kurso bisan nga for a while lang. For a while. But I'm sure nag-enjoy ka man sa imong nga job nga kung sa diin ikaw nag-retire. Ano, Tita Jean? Nag-enjoy ka sa job nga ginpili mo kag naka-retire ikaw, which means naka-stay ka gid for long sa ina nga trabaho. Oh, 17 years ako. I learn na lang to love my job. Of course. Even though I hate it. You just love to hate it. But anyway, thank you so much. Thank you so much gid sa imo, Black Widow, and I just hope nga more of your friends would also be sharing their stories. Sige ikaw, don't stop from writing more stories diri sa Kahapon Lamang program. In just a little while, magasaka diri si Bombo Ryan para nga i-release sa imo ang imo nga premyo nga 1,000 pesos in cash. May papermahan lang siya sa imo. Again, congratulations. And there you go, mga kabombo, ang aton nga winner, si Black Widow. Sa dili gid lamang madugay, mag-announce ako sa aton nga panibago nga winner. But of course, sa liwat, ginapasalamatan ko gid kamo. Tanan-tanan kamo dinha. Nga every afternoon, Lunes, tubtub Sabado, present gid. Nagapamati gid. And most of you nag-share sa mga istorya diri sa Kahapon Lamang program, sa mga regulars naton. Thank you so much. And of course, gina-look forward gid naton more nga mga first-timers, mga newbies, nga makashare man sa mga istorya diri sa Kahapon Lamang program. And so, ang himuon nyo lang, very simple. Take the time to sit down, panumduma. Anong luyag mo nga i-share? Anong nga inagyan mo sa kabuhi? Ang luyag mo nga i-share diri sa Kahapon Lamang program. Hindi man kinahanglan, ha? Nga all in one blow. Isugid nyo diri sa amon. Pwede man, no? Nga episode per episode sa mga naagyan nyo, chapter per chapter, para nga may sundan bala kita, no? So, hindi mo kinahanglan. Or if you like, i-summarize, generalize ang inyong mga istorya. Tapos, isend nyo lang sa Kahapon Lamang program or sa i-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isend nyo sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you very much sa ating mga letter senders, sa ating mga writers, contributors diri sa KLP for this week. Nga nabasa nato na inyong mga istorya, nag-enjoy kami. Our week became so colorful because of the stories nga inyo nga gina-share diri sa aton. And of course, isa na naman sa inyo ang aton nga mga winner to win 1,000 pesos in cash and to be interviewed live, pwede gid diri sa Bombo Radio. I-inform ko ikaw, ha, whoever you would be, inform ko ikaw kung saan ikaw pwede na akong nga ma-interview. But probably not this coming Saturday. Anyway, because of dinagyang. So congratulations, our new winner for this week, Waisang Liwan to the C, Mr. RT Sang Maasin. Ikaw ang aton bagong nga winner, Mr. RT Sang Maasin. Hope to see you soon. Salamat gid sa inyo tanan mga kabombo. With that, nagapasalamat gid ako, of course, with the promise to be back again on Monday. Enjoy ang inyong weekend. Sa gihapon, ay ninyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Thank you very much. Good afternoon and God bless.